Share jɛ, share jɛ kä muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ thɔm. An kä cieŋ wän kɔn, ey, ɛ gua̱n wän kɔn kan nyan nuɔr ɛ dhɔr ɛ lak kɛn thieŋ ɛ dhɔr an kɛn. Ca naŋ ŋuɔ̱n dee nuɔr an duel kɛ nyɛ. An kä cieŋ wän kɔn, ey, ɛ gua̱n wän kɔn kan nyan nuɔr ɛ dhɔr ɛ lak kɛn thieŋ ɛ dhɔr an kɛn. Ca naŋ ŋuɔ̱n dee nuɔr an duel kɛ nyɛ. An kä cieŋ wän kɔn, ey, ɛ gua̱n wän kɔn kan nyan nuɔr ɛ dhɔr ɛ lak kɛn thieŋ ɛ dhɔr an kɛn. Ca naŋ ŋuɔ̱n dee nuɔr an duel kɛ nyɛ. Ŋäc kɛ buɔ̱m dee wi̱i̱ gan wäär gua̱a̱r wi̱i̱ ca dee wän. Cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc kɛ wi̱i̱ dee wi̱i̱ gan wäär gua̱a̱r wi̱i̱ ca dee wän. Cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc kɛ buɔ̱m dee Communities. Cɛ rɛ kɛ mi cia rɔ yini di ya benti, malɛ, ŋuɔt tak kɛ zaman mi gɔaa bä, ma bi ruac kɛ ŋä. Cɛ rɔ muc kɛ time mi gɔaa kɛ bä kul tëë guac cu muc wi̱i̱ lätdä. Kä cɛ rɔ muc kɛ time mi gɔaa mɛ cɛ niɛn di cɛ daak kui̱ kɛ ɣöö bä ruac kɛ Nuɔrä walɛ mɛ kɛ puɔ̱ny di cɛ päär bä cɛ la niɛn ɛ gɔaa ni da̱r rɔw ti niɛn ɛ gɔaa ni te di pany. Ca ku thai buɔy, lar ku thai lɔaac kɛ ni di kɔn ni ci pal. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛ tɔ̱a̱ŋ ɛ puɔ̱nydɛ puɔl Nuɔɔrä ti kɔn pal kɛ kui̱dɛ cɛ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Maarä kä nyiee maarä share jɛ video dan. Share jɛ video dan kɛ news ti kɔn in ti tëë kɔn. Ŋän taban ni ti kɔn ŋa̱c ŋäk kɛn ɛ gɔaa. Ŋän a bi la nuɔ̱ŋä ti kɔn in kɛn tuɔɔk kɛ ti kɔn in bi tuɔɔk ti ba Nuɔɔrä ma. That's the most important la nuɔ̱ŋä. Second diɛn mi cä ni liŋ bala, mi cä ni liŋ, cä ciɛ liŋ ba bɛ nyɔ repeat. Kɛ cäŋ ca lar ɛ nya dee nɛ bä, ɛ nya dɔw. Kɛ cäŋ ca lar ɛ man Nuɔrä diaal, kɛ cäŋ ca lar ɛ kɛ luk, kɛ cäŋ ca lar ɛ ŋa. Bɛ nyɔ repeat. Kɛ ba kulɛ wä lɔc nath. Kɛ mi cä duɔ lar bä, kɛ ca jiɛ kɛn ba wä nyɔ repeat, kɛ ba kulɛ wä lɔc nath. Kɛ na la gɔaa ni wä nɛnɛ, duɔr ba lar ba liɛŋ lɔc nath. Ni da dee tuɔɔk jɛ. Te lɔc kɛ te lɔc mi di loŋ lat jɛ lɔc nan ni ciaŋ. Cɛ rɛ kɛ Bible. Ko Bible mi tuɔk kɛ lat ɛn ɣöö tuɔk kɛ mi cɔal ɛ Bible. Mi ba la kuɛn kɛ. Tuɔk kɛ jɛ kɛ lɛ na, long time ago. Ni kɔn ka kɔn ni dap, ka kɔn ni ŋuan ka kɛ ni dap. Kä ka guan ni kɔn ka ni dap, ka man ni kɔn ka di wä tuɔk lɔ, la lɔc nath kɛn ja Jesus cuɔ tuɔk di da wä rɛw. Cuɔ tuɔk kɛn da wä rɛw kɛ latdɛ lɔc na latdɛ wi̱i̱ muɔ̱n ɛ Jesus ɛ wur mi gɔaa, Jesus ɛ wur mi kään, Jesus ɛ bɛ ŋu lɛl, Jesus ca na baŋ. Cuɔ tuɔk lat jɛ lɔc nath. Kä lo̱kɛ jɛ na, lo̱kɛ jɛ Rom. Kɛ Rom la lo̱k jɛ ɣöö lat kɛ jɛ Jesus nɛnɛ ɛ wur mi gɔaa, lo̱kɛ jɛ Rom. Cuɔ tuɔk kɛ lat lɔc nath, cuɔ tuɔk kɛ lat lɔc nath ci mänɛ mëëdan. A cɛ bä rɔ̱ŋ lɔc nath ɣöö Jesus ɛ wur mi gɔaa mi nak kɛ ni jɛ baŋ lɔrä. Kɛ mëëdan la buɔt kɛ Rom Jesus nak kɛ jɛ, Jesus nak kɛ jɛ nak kɛ cuɔ. Kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r ɣöö bɛ Juic bɛ empire duŋ Rom bɛ muc liŋ lak. Jesus nak kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ Jesus bɛ empire bɛ liŋ lak. Ɛ Juic ɛnɔ. Kä Juic nak kɛ jɛ kɛ ni Jesus ŋut ɛ kään ɛ ben Jesus mëë ca lar ɛ Kuoth. Kuoth Jesus lar Kuoth bɛ ben kɛ ji̱ Juic kärɔ̱diɛn bɛ kään ji̱ Juic kärɔ̱diɛn. Ɛ ram mi nan bi ji̱ Juic bɛ kään ɛ Jesus kärɔ̱diɛn thil a din Jesus mɔ cɛ bi ci lɛ ben kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ daap wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔaa cɛ Jesus diɛn in ji̱ Juic. So ŋut ɛ kään ɛ ben in Jesus. A ruac ji̱ Juic mɛ ci mäni mëë ca liɛŋ lɔc nath mäni mëë cɛ wä lɔcdiɛn mäni kɛn ji̱ Juic ni ca nä. Kuɛ la nyin Jesus ni ca nä. Cuɔ lar ɛ jaakɛ. Gɛr kɛ wä na rɛy kiɛrɛ ti nyin ŋuan ba bäk di̱n ba lɛ ŋu bi na lɛ wä ni Africa ba na ti cam kɛ ley ba cam ley ti na kɛ bi li̱w dɔrɔ kɛ juath. Ŋu la kɛ ni ruac kɛ wä Jesus wur mi gɔaa. Ci mäni mëë cɛ wä lɔc nath. Ci mäni mëë ca liŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ Jesus ɛ wur mi gɔaa. Tuɔk kɛn wunda wärä kɛ lat. Mäni mëë cɛ dui̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liwɛ. Ɛ mäni mëë ca liŋ ma kiŋ ni. Mi dhal a lo̱k ɛ liɛŋdɛ mäni mëë ca liŋ ma kiŋ ni. Kɛ wunda wärä kɛ rɔ̱diɛn. Bi tuɔk kɛ jɛ bi Jesus ba Jesus ba lat ɛ wur mi gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ruac mi thuɔ̱k. Mi lat kɛ mi ca ŋɛr ɛ raan kä ca lɛ ni na jiäk. Cuɛ wä lɔc nath. After a while. Cuɔ liŋ ɛna. Cuɛ bä wä diaal cuɛ kɛ bɛ liŋ. Cuɛ bä wä diaal tëë ca gɔr mäni tëë ca gɔr mäni Muthɛ mäni ŋa. Cuɛ kɛ bɛ liŋ te pɛl a duɔt bi wä in the name of Jesus. Cik lan duɔt bi wä in the name of Jesus. Nɔnɔ, cuɛ wä lɔc nath. Kɛ Yiëë Kuɔth lat kɛ ni jɛ. Ko cɛ la lɔr lat kɛ jɛ kɛ Yiëë Kuɔth kɛnɛ buɔ̱m. Mëëdan Bible, mëëdan la ŋuɔ̱t kɛ na ba jiök mi ci la ran ji̱th ba inä. Mëëdan la jiök ji̱ mi ci la ran ji̱th ba inä. Cɛ rɔ lar kɛ ji̱ Muhammad. Mänɛ Muhammad mëëdan mi ci a lar, mi ci Quraysh, mi ci a lɔ Quraysh. Bɛ lar one day bä rɔ moc kɛ wä kit ba lar yɛ ruac di̱i̱t ni da̱rɛ wä. Lar kɛ jɛ kɛ buɔ̱m thim lar kɛ kɛ ruac lɛp. Thim lar kɛ lɔɔrɛ ca wä hee, ba jiök mi ci luny ji̱th ba inä. A jɛn kul te di̱t na la liŋ yɛn ɛ mi la bo̱r kɛ, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Ɛn cɛ jɛ kular ɛn bä Jesus guɔ̱ɔ̱r. Ɛn cɛ jɛ kular ɛn bä Jesus guɔ̱ɔ̱r. Ɛn cɛ jɛ kular ɛn bä Jesus guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ luny jɔw, thilɛ luny jɔw. Dit nan mi kui̱ ram mi ca jɛ, mi ca jɛ, mi kui̱ jɛ. Ca wur India kä India. Ɛ wur mi mɔ India ni ca jɛ. Ɛ wur India kä liŋɛ gɔaa ji̱ ram ɛ history dɛ mi kui̱ jɛ ni dɛ mɔ. Ɛ wur India kä. Wur India mɔ. Ɛ wur India mɔ jɛn. Mëë dan ni ca wen ni kɛnɛ. Jɛn ni ba, jɛn la ruac Kuɔth kä India. Kä India ni ŋa̱th kɛ ni mi cɔal ɛ Buddhism. Cuɛ Kuɔth, cuɛ ruac Kuɔth wä bɛ la lɛ jɛ na. Kuɔth bɛ käp ji̱ ilɛ diaal. Kuɔ naŋ däär kuëër kɛ wä ba wä nä. Ca jiɔ ji̱n ruac a ruac wur mi yal i̱ ji̱th mɛ biɛ päl. Ruac wur mi yal i̱ ji̱th mɛ biɛ päl. Kɛ ɣöö kɔn India ni ci nɛ go̱o̱r ruac wur yal i̱ ji̱th mɛ biɛ päl kɔn India ni ci nɛ go̱o̱r. Kɛ cäŋ a bi ɣɔw tekɛ holiday ruac kɔ lar kɛn jɛ mɔ kɛ jiɛn gat kɔ bɛ lar yɛ. Ca jiɔ wur yal i̱ ji̱th mɛ biɛ päl. Cɛ na jiɔ ŋän cɛ yɛ ku lar ɛn wä bɛ ji̱th ɛ guɔ cɛ lar cɛ decision cɛ mɛn. Ɛn cɛ jɛ ku lar ɛn bɛ ji̱th ɛ guɔ, I have decided. Cɛ wee ŋän thilɛ luc jɔw cɛ lar ɛ bɛ ji̱th ɛ guɔ thilɛ luc jɔw. Cɛ lar ɛnɔ. So ca jiök kalas ji̱n ɛ mɛn jɛ ɛnɔ. Ba gaatku bakɛ nä. Gaatku bakɛ nä. Mɛ ciɛ lar ɛnɛ nɛ mɛ ciɛ lar ɣöö ɛ bi ji̱th ɛ biɛ päl. Cuɔ gaatkɛ cuɔkɛ nä. Mi lar yɛ cäätdɛ mɛ cuɔ gaatkɛ cuɔkɛ nä. Mëë ca gaatkɛ cakɛ nä. Ca jiök wurɛ wur lar ɛ bi ji̱th ɛ biɛ päl. Cɛ na jiök nɛ ɛn cɛ jɛ ku lar. Ɛn bä ji̱th ɛ guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ luny jɔw, thilɛ luny jɔw. Ca jiök kɛ mɛn jɛ nɔ ba gaat nä, cuɔ gaat nä. Ca jiök wut a gaat nä pɛn ji̱n nyɔɔk kɛ lat ɛn wun nɛ nɛ ji̱n kɛ wur India. Ca jiök kɛ jiök ji̱n nyɔɔk kɛ lat ɛn wun nɛ nɛ wur ɛ ji̱th ɛ biɛ päl mi ciɛ lɛl. Ba ciek ba nä. Jɛ na jiök nɛnɛ thilɛ ram ma guur jɛ ɛn ŋuɔ̱t ɛ guur jɛ. Thilɛ ram ma guur jɛ ɛn ŋuɔ̱t ɛ guur jɛ. Thilɛ ram ma guur jɛ ɛn ŋuɔ̱t ɛ guur jɛ. Thilɛ luny jɔw, thilɛ luny jɔw. Cɛ jɛn cɛ guic ɛ wä thilɛ ram ma guur jɛ mi cäŋ thilɛ ram ma guur jɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r thilɛ luny jɔw. Gɔ ciek ɛnä. Ca jiök wur lar ɛ wä nɛ ji̱n in ji̱th ɛ biɛ päl. Cɛ wä bä jiathdɛ kuɛɛr ŋuä. Bä guɔ̱rä ji̱th ɛ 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 thilɛ luny jɔw, thilɛ luny jɔw. Kɔ ciek ɛnä. Mɛ a ciek ɛnä ca jiök nɛ ji̱n wä ci luɔth ji̱n ɛ pɛy larɛ. Mëë ca jiök nɛ ji̱n ba inä ci luɔth ji̱n rɔ larɛ nɛ ca inä. Cɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mi gɔaa bɛ jieth thi̱n na̱a̱n ɛŋä. Bɛ lar cɛ ji̱th ɛ guɔ̱ɔ̱r thilɛ luny jɔw. So ci mänɛ mëë ca nä cɛ wä thilɛ luny jɔw. Cɛ luny jɔw. So mëë ca nä mëë ci na kulɛ tec kɛ gua̱a̱m ɛ bäär mëë ca bɛ jiɛ ruac yɛ latdɛ ɛ thuɔ̱. Cuɔ wiaa dɛmɛ cuɔ wä gɔ̱a̱r piny ɛ wur India kä cuɔ wiaa dɛmɛ bɛ play one day mɔ gua̱a̱ wä jiɛ original song. Bia jɛ liŋ yɛn nuɔrä ti kɔn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ song ɛmɛ bɛ nikä. So cumäni mëëdan ɛ cɛ lar ɛn wunɛ nɛ ŋän. Kalas ca nä ca bi jiɛ jɔwɛ na dial jiɛ ilɛ mäni ti ca nä. Cuɔ ji̱th cuɔ guɔ̱rä kɛn. So jiɛ lar jɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lar biɛ lar. La lar a thilɛ luny jɔw wä thi̱n. Update. Kɛ wä nɛnɛ tha̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ thikɛ bandɛ la update. Update mi lar yɛn ɛ wala jiɔ yɛ wunɛ ɛn ɛ wala jiɔ wunɛ duundan ɛmɛ. Kɛ jur kɛ kɛ ja̱ŋ. Ɛ ko̱r. Nɛnɛ ɛ kam nuɔɔrä kɛnɛ ja̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn ti ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ ja̱ŋ. Cɛ jiɔ nɛnɛ ɛ kamdan kɔn nuɔɔrä kɛ ja̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ ja̱ŋ. Cɛ jiɔ nɛnɛ ɛ kamdan kɔn nuɔɔrä kɛ ja̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn la wee duëënä kɛ la jiɔ bia nyieny kɛ nuɔɔrä. Ci tɛ a ci ku bä jɔɔc nä kɛn kɔn di wä min te lɔcdiɛn. Cuɔl kɛ nɛ tɛ tɛ̈r kɔn tɛ kɔn. Ci wur cɔalɛ wä lony cɛ bä raar. Cɛ na jiɔ nɛnɛ cɛ dee kɛ liw cɛ jiɔ nɛnɛ mänä dee ja̱a̱n ca liŋ video mɔ. Cɛ na jiɔ nɛnɛ wur mɛ cɔalɛ nuɔrɛ. Thilɛ ram mi bɛ mɛ cuɔrɛ jɛ päl mɛ pɛlɛ anä kɛ mɛ män kɛ mɛ gaat kɛ mɛ ŋu cuɔrɛ jɛ päl. Jɛ rɔl. Jɛ rɔl in kulɛ mi kulɛ chief staff bita mɛ jɛ rɛ chief staff bita mobilization mɛ. Mɛ wärɛ ka jiɔ a wunɛ cɛ mobilization ka jiɔ kiɛrɛ jɛ ni kua lɔ ka jiɔ. Mɛ ca liŋ ka jiɔ ca lɔ jiɔ kiɛr. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ wurɛ mɛ ci ben jɛn kɛ disarmament kɛ ci ben jɛn kɛ mobilization mi gɔaa. Wurɛ mɛ bɛ kɛ bɛ bɛ nään ni Gajo, bɛ bɛ nään ni Nuɔrä, bɛ bɛ nään ni Jikäny. A jɛn ɛ ca lo̱ ɛ ka̱ŋ makanɛ. Kɛnɛ wur jal Tɔr Gil, Tɔr Gil cuɛ lo̱k kɛnɛ gaat man kɛn te man ɛ kaŋ mɔ kɛnɛ cu ŋɛ̈ny cukɛ yiëth kɛ na kä Nathɛr. Kuäär mi di̱i̱t mi cuɔ dee mi di̱i̱t cuɔ na gaat Nathɛr kä cuɔ käp ɛ gaat Nathɛr. Kui̱ kɛ ɣöö ca nɛn ɛ duuk luɔ̱c ni walɛ gaat Nathɛr. Duuk luɔ̱c ca nɛn ɛ gaat Nathɛr kä ca liŋ ɛ gaat Nathɛr duuk luɔ̱c. Mëë bä kɛl ɛ kɔn cuɔr a lɛ̈ɛ̈c kɛ ɣöö nööŋkɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi clean. Ŋa̱ckɛ jɛ ɛ gaat Nathɛr. Ca nɛn ɛ gaat Nathɛr ni walɛ ɣöö nɛ tekɛ wul nyɛmɛ tekɛ a guɛlɛk ɛ kɛnɛ buc ciök ɛ wun ɛ nakɛ ni kɔn ji̱ käny. Ba nɛn ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ ni wu ɛ cɛ kui̱n in dia cɛ jiɔ cɛ bäkɛ ji̱ käny kärɔɔdiɛn. Bɛ jiɛɛn kä kɛn ji̱ käny. Bɛ wä Pangak, kɛ ji̱ Pangak la lär. Cɛ jiɔ bɛ jiɛɛn ɛ Pangak. Bɛ wä rɛy lɔkä, bɛ jiɛɛn lɔkä, bɛ wä Bentiu. Cɛ jiɔ gua̱th da̱ŋ ŋuan bɛ yɛn diaal yɛn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ yɛn ɛ. Ku na wee than a nɛ, ɛ ruac mɔ, ruac ami, ɛ ruac den tɔŋ. No, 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 bɛ nɔn jaŋ, bɛ nɔn jaŋ. Mɛ mani kɛn tɛr ba yɛn a kɛn. Ku na gaŋ. Dee cu la but ti ŋa̱n thi̱n. Nɛ, kumɛ da̱rɛ. Oro, ay ɣöö cä ca wunɛ. Wunɛ, ay ɣöö kui̱ŋ ni jɛ thi̱n la ɣöö. Mɛ ba ku nään yɛ. Ay ɣöö ba ku lo̱m ɛ näk nɛy kɛ mɛ tekɛ mɛ näk nɛy yɛ kɛ. Yɛn wee wuni ko̱r mɛ tɛ̈rɛ kɛ lɔ jun kɛ li̱w. Wä jɛ thil ka jɔw. Wuni luaak Gaa-jiök, a Gaa-jiök nak kɛ ni ka luaak Gaa-jiök. Kuɔnɛ ni mi ca nɛ tuut ni cäŋ ëëdan. Ni cäŋ ëë nak kɛ ni Gaa-jiök mi ca nɛ jɛ tuut. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm yɛn wärä, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Mi ca nɛ jɛ tuut ni cäŋ ëë nak kɛ Gaa-jiök. Wee jɛ gaar walɛ mi cɛ lɔw dee cop. Mi ca nɛ jɛ tuut ni cäŋ ëë nak kɛ ni Gaa-jiök. Kɛnɛ ji̱ Pangak ni cäŋ ëë nak kɛ kɛ ca nɛ jiɛɛn kɔn diaal ci na ben ni kui̱ kiɛɛr. Ni kä Bentiu, ci na rɔ̱diɛn nyɔk jiɛɛn ni kä Pangak, ci na jiɛɛn ni kä rɛy gan wäär, ci na ti̱i̱t, ci na jiɛɛn rɛy lɔkä, ci na jiɛɛn, ci na wä Nathɛr ni dee pa̱ny na päl in te pa̱ny. Cɛ wɛr mi dee cop kɛ kɔn. Ni kɔn wä la nhɔanä banɛ duɔ̱ɔ̱r, banɛ dɛr puɔ̱nydan, banɛ jɛ dɛr puɔ̱nydan, mäni wä cɛ bɛy. Nɛnɛ mi ca dee moc kɛ pek ni cieŋdan whether ɛ kumɛ, whether ɛ ja̱ŋ, moc ni jɛ kɛ pek. Ŋa̱cnɛ ni ja̱ŋ ko̱o̱r ram kui̱ ka̱a̱k ci bɛɛkä ja̱ŋ. Moc ni jɛ pek ɛ nuɔɔr mi bä kɛɛl kɛ kumɛ, moc ni kɛ thäm. Ɛ nuɔɔr bä kɛɛl kɛ kumɛ, moc ni jɛ pek. Cäŋ ca nɛ moc kɛ pek. Nɛ lar kac lɔr ni cäŋ la jiön na gaarɛ, a wun ɛ jɛ yɛn diaal. Bi na wa wurɛ. Wurɛ ca lar ɛ duŋ Gaa, bakɛ mɛr ɛ ji̱ kumɛ, ŋän nyieny ni ŋän kɛ Gaa-jiök kɛ rɔ̱diɛn. Nɛnɛ duŋ Gaa-jiök, wä mi nä Gaa-jiök, mi cɛ kulɛ cuk kɛ. Ciɛr nyɔ jiɛn, cuɔr nyɔ jiɛn Gaa-jiök, yɛn lɔw bä cuɔr jiɛn. Yɛn ji̱ bi diɔr jiɛn, ŋän na ni ji̱ Pangak, ji̱ Pangak, cikɛ kac rak. Yɛn ji̱ Pangak nä, yɛ Gaa-jiök nä. Ɛ täri pa̱ny nyɔ na jiök, ŋän nyieny ni ŋän kɛ lɔw, ciɛ yɛn diaal, ca ku jiök nuɔ̱ɔ̱rä kac lɔrä. Ruac ɛ lar kɛ Dɛn Tɔaŋ cɛ wä wä dee guäth dee puc kac lɔrä, ca lar ɛ jiɛ diaal piny, jɛ rɔl diaal lar kɛn piny. Kac lɔrä ruac ɛ lar kɛ Dɛn Tɔaŋ jɛn gua̱dɛ. Ruac ɛ lar kɛ Dɛn Tɔaŋ jɛn gua̱dɛ cɛ la kac lɔrä. Ɛn mɛ nä na kɛl kɛl mɛ, a ca kɔ lɔ. Ci Ka̱ŋ Makanɛ mëë pal kɛ ko̱r Ka̱ŋ Makanɛ cɛ jiɛɛn. Kɛnɛ diecdɛ kɛnɛ Gaa-jiök te pa̱ny kɛnɛ kä front line. Wä na guäth wä na thi̱n. Cɛ Jubɛ kärɔa wä na guäth wä na thi̱n. Cɛ wä na Jubɛ ba ŋu käp ni wä na guäth wä na thi̱n. Ɛn na guäth wä na thi̱n kɛ ja̱ŋ. Cɛ Ka̱ŋ Makanɛ jiɛn kɛ diecdɛ cɛ wä na wä guäth na wä na thi̱n. Ci ji̱ käny kɛ jiɛn. Ɛ di ŋut kɛn ɛ ben a tha̱a̱ŋ Gaa-jaak kä kadu. Gaa-jaak bä kadu. Ca nyɔɔl liɛŋ ɛ nyuɔ̱ŋ. Ci nyuɔ̱ŋ in di̱i̱t ciɛ liŋ wec in di̱i̱t wec pa nyi jiaar mëë ciɛ nyɔk ɛ liɛŋ ɛ ca wee ɣey. Ɛn nɛ nɛ ja̱ŋ ɛ cɛ jiɛɛn kä Jubɛ cɛ rɔ thol näk ɛ Bar kɛ Dhɛl. Ɛ cɛ jiɛɛn i̱ wa lɔ wa kɛ wä näk kɛn. Ci nyuɔ̱ŋ ci wä ti di̱i̱t a yier jiɛth kɛn. Ci nyuɔ̱ŋ ca yier jiɛth kɛn tin di̱i̱t, ci nyuɔ̱ŋ yier jiɛth. Ci nyuɔ̱ŋ cɛ wä päraan, cɛ wä päraan thuk, cɛ wä päraan thuk yier. Ca liŋ ni jɛ nyaŋ in di̱i̱t te rɛy lëënä. Ca liŋ ni jɛ nyaŋ in di̱i̱t te kɛ dɔk. Ci nyaŋ dɔk liŋ. Ba ni jɛ nyaŋ dɔk ci dɔk wɛɛ. Kɛn ni bɛ pa̱ny na copɛ. Ci dɔk jiɛn i̱ ka yiëë tunduur ci pärac lɛ calɛ kiɛn mi ŋäc nɛ gua̱a̱m liɛt. Ci dɔk cikɛ cop. Ca rɛn yɛ lec ci wee lec wak kɛ kɔn lec nyal dee kun teni, lec nyal thiaŋ dee kun teni kɔn. Ɛ ko̱r ɛmɛ män ɛ duun wär kɔn nyal thiaŋ dee kun teni. Ci nyal thiaŋ pärac tunduur. Ci lec nyal thiaŋ pärac tunduur. Ca nyɔk ɛ naŋ ëë nɛnɛ te di pany, yɛn ciɛ nyaŋ wuc. Ci bul, ci tha̱a̱ŋ bul ci pärac tunduur, ci bul pärac. Ba bɛ lar yɛ wä ko̱r ɛmɛ. Ɛ ko̱r an kɔn diaal. Ci ga̱r cikɛ cop kä amaliat. Ɛ news kɛ lɛ ka diaal ci cop kä amaliat. Ci wec wäär in di̱i̱t ca liŋ ni yɛ mɛ kuac ci mɛ kuac tun wee ay. Ca wec ya mɛ kuac ca kɔ ci mɛ kuac wee a wut kä ka̱ŋ kɔ. Kɛ yio̱w South Sudan cieŋ ca ka̱m ŋä bɛ kɛ yio̱w kɛ ka ka̱m ŋä, mëëm ca ka̱m ŋä, yet ca ka̱m kɛ ka ka̱m ŋä. Ŋä ti yut ya ka̱m ŋä. Bä te ko̱r wec wäär in di̱i̱t cɛ wee tunduur cɛ wee Gawar maarä kɛ rɔa. Gawar maarä kɛ rɔa cɛ käny kui̱ cɛ wiaadɛ kɛn. Ko Gawar mi cɛ kir yieŋ wiaa mi cɛ jiɔ ɛ wec wäär naan ɛ maarä kɛ rɔa. Mi cɛ jiɔ wec wäär naan ca wec päl. Gawar maar kɛ ruac. Cɛ wut Tundur Gawar. Ci wee buɔr wut Tundur. Ca nyɔɔl li̱eŋɛ la jui̱ la jui̱ wa kä dee duɔth ni ŋän. Ana te piny kɔaŋ kɛ ti jɛn ɛ guam liɛt la ri jɛ thuɔ̱k kɔaŋ kɛ ti jɛn ɛ cär ci na luaŋ guam liɛt ni ruac jɛ yɛmɛ. Kɔaŋ kɛ ni jɛn guam liɛt ni tobi kɔ cum ni kɔn ni tobi kɔ yɔr kɔn mac. Ɛ te ruac ni mɛ. Ruac ni bur biɛ kɔn dee kɔn. Ɛ kɛ ɛ ji̱ käny ciakɔ dee leny bur biɛ kɔn dee kɔn. Ɛ ji̱ par kɛ ciakɔ dee mi leny bur biɛ dee kɔn. Ɛ ka wä yɛ ciaŋ dee bɛ ba̱ny piny wun mɛ yɛn yɛ diaal bɛ dee bur. Ɛ lɔ wä wun ɛ bur biɛ dee kɔn. Ɛ bur ɛ pany ba ko̱ŋä kɛ kɛ nyuɔmɛ bia jɛ liŋ kɛ nyuɔmɛ. Nɛy tobi kɔn cup tɔ. Tobi kɔn cup tɔ di kiɛɛr ɛ bi duɔth ɔ. Ja̱ŋ ɛ bi duɔth ɔ. Bi duɔth ɔ ni ja̱ŋ bi jiön a malɛ mi lar kɛ wä kuny mɛ jiön a wun ɛ cäŋ kɛl bia la buɔt ɛ malɛ. Yɛn ɛ kɔaŋ ɛ nɛn gua̱k ko̱r. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w tekä America, Israel dɔ̱ŋ cia ŋäc ko̱r gua̱k ko̱r yɛn ɛ kɔaŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ. Ko̱ ca cɛ pay wä lɔcdiɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal wä ko̱r ɛmɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱r cɛ pay wä lɔcdiɛn nuɔ̱ɔ̱r diaal. Ba lɛ wä ji̱ nhiam mi te kum juɔc yɛn yɛ ba lɛ wä ji̱ nhiam. Nɛnɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱r ɛ ba naŋ ca kar jɔw ca jiath ɛ kar kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wä na nhiam. Thilɛ luny jɔw, thilɛ luny jɔw. Ma bi na lɛ wä. Ba kumɛ lɔ ji̱ ba lɔ juic nhiam. Thil na wä te a dee ba juic ba wä ji̱ nhiam kumɛ ko kumɛ ja̱ŋ mi wa juic ba kumɛ juic. Ba lɛ wä ji̱ nhiam. Ba lɛ wä ji̱ nhiam mi te kumɛ juɔc kɛ. Ji̱ wee wäär cɛ lo̱k. Ca lo̱k nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ news kɛ lar yɛ wä nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä te pɛn ko̱o̱ŋ kɛ ka amɛliat ni tɔ bi kɔn yom ni kɔn. Yɛn ni kɔn tiakä America mɛ tiakä Australia. Tiɛŋ jɛ lar yɛ mɛ tiakä Europe. Ci na ko̱o̱ŋ. Ɛ tɛn mɛ ci na ko̱o̱ŋ ni rɛw ni ci na ko̱o̱ŋ nyɔk ɛ nyɔk. Kä ɣöö bä yo̱o̱ yuɔr piny. Ji̱ Germany, ji̱ Germany, congratulation, jiɔn ɛ Germany, muɔ̱c ŋä kɛ thäm, muɔ̱c ɛ Germany, muɔ̱c ɛ kɛ thäm. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ Germany, muɔ̱c ŋä kɛ thäm. Ji̱ Germany, cikɛ kueer, cikɛ wee nɛnɛ. Mudda bi nɛ yuɔr kɔ ji̱ Germany, kac kɛ kac bi ciaŋ la yur America mɛ. Bi ciaŋ la kɔ na, ɛ ji̱ America mɛ ŋuan ɛ yɛn, ɛ ji̱ America mɛ ŋuan ɛ yɛn, ɛ ji̱ Canada guɔ̱r nɛ America mɛ, ɛ ji̱ Australia yɛn number 3, ji̱ Germany wee cäŋ kɔn wee dan dhiec. Bakɔ nɛy ti ko̱r, bakɔ nɛy ti ku dhiec kɛ ji̱ ran ti bakɛ liŋ ji̱ America mɛ. Ci jar mi dhɔl kɛ Germany cikɛ kɛnɛ ŋuanɛ kɛ män. Ca päl ni, ca päl ni kuɔn ni kam kɛ gaat. Ci gaat rɔ Germany ci kuɛɛr. Ca nɛn ni jɛ gaat rɔ England, ci gaat rɔ England wee wa. Män nyier tekɛ England. Na nyam cɔalɛ, na nyam cɔalɛ Princess. Ca nɛn ni jɛ kɛn wä ni nɛ ci wa. Kɔn ci lɛn dɔ a dee kɔ tini. Ma ca raar kui̱r na kɛ yio̱w wee wa. Ma lɛ nɛ ma kɔn kɔn nyier ca kɔn ŋuŋ yier yier mi ŋuŋ nɛ ŋä yier yɛn ŋä yier yɛn ji̱ Germany yier ŋuŋ yɛ ŋuŋ nɛ yɛ di. Ci ji̱ London ci kuer tunduur. Ji̱ London diaal ci kuer ca UK diaal yuɔr piny. Yio̱w ti cikɛ cop. Gua nan wä kɛ thi̱n. Ca nyɔk liak nɛ ji̱ French, ji̱ French wee wa. Kä dee kɔ kulɛ nɔɔdi. Ɛn French ɛmɛ mëë la French ɛmɛ wa. Kä dee kɔ nɔɔdi kɔn ŋuan ɛ French. Cäŋ thi̱n ilär ŋuan ɛ thi̱n idɔk mɛn te nɛ kɛ rial cam nɛ ikɛ. Cäŋ kɔn nɛ ni kuan kɔ. La wi̱i̱ jiɛn dhol nuɔ̱ɔ̱ri cɛ cuɔ̱ŋ kɔ bi̱i̱dɛ bi̱i̱dɛ. Dhɔl kuakɛ kɛ mɛ bi̱i̱ nɛ kiɛn kɛ Germany kɛ wä ba kur ba support yɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Dhɔl kɛ Germany kɛnɛ Europe ti thi dɔk mɛn liɛŋɛ jɛ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Liɛŋɛ jɛ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ gɔaa bäni yɛn ji̱ di Australia ti kɔn kual te lät. Dhɔl kɔn thi lät. Kɔn raar kɛ bäni bi̱i̱ nɛ kɛ diaal kam jɛ kumɛ kɛ wä bɛ rial kulɛ jɛ bɛ yio̱k kɛ yuɔr piny ti wen a ko̱r. Kar kuëlɛ mi di̱i̱t mi gɔaa mi te di̱i̱t ni kar. Kuɛl ŋa̱c ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ŋɛ̈ny di. Nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ kɔam ɛ bi̱i̱dɛ. Dhɔl kɛ Germany kɛ Europe kɛ li̱w kɔakɛ mɛ bi̱i̱ni mɛ warɛ kiɛn. Cäŋɛ wär mɛ gɔaa mɛ la jɛl kɛ jɛ nɛ wä naŋ jɛ thuk bɛ wä kɔa kɛ wä bɛ yio̱k kɛ yuɔr piny. Ca cäŋɛ nɔ dhɔl kɛ Europe. Ca cäŋɛ nɔ ŋuɛnɛ kɛ Europe, ŋuɛnɛ ni wä tëë kɔn jath kɛ Kiir tëë kɛ dɔŋ mɛ ni jɛ. Kɔn raŋ mɛ mɛ warɛ kɛ. Yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ kuɛ̈l ɛ guil ɛmɛ päär ŋun ɛnɔ. Kuɛ̈l ɛ guil yɛn ji̱ Australia kɛnɛ kuɛ̈l ɛ guil ɛmɛ päär ŋun ɛnɔ. Kuɛ̈l ɛ guil ɛmɛ päär ŋun ɛnɔ bä la jiɛc dhɔl jiɛc ŋuɛr. Ŋuɛr mɛ mɔ nɛ ŋuɛr mɛ kueŋ biey dee kɛ war rin go̱o̱l a jäl kɛ jɛ. La but ɛ war ti go̱o̱k kɛ ji̱ diɛn ba yio̱w kul no̱o̱ŋ kɛn. Bä kɛ naŋ bä kɛ kua kɛ yio̱w Germany kɛ yio̱w London. Bä kɛ kua tɔ walɛ bɛ yio̱w kɛ no̱o̱ŋ bɛ kuäär London mi ji̱ kuäär yio̱w kɛ tin. Kä yio̱k kä yuɔr piny. Kä ŋut ɛ thilɛ dɔk mɛnä. Ŋut ɛ thil lat. Kɔakɛ mɛ wa̱a̱r ɛ gaat ma ɛ kɛn. Gaar kuɛl ɛmɛ di̱i̱t gaar. Pan muɔ̱cnɛ dhɔl Germany kɛ thäm, muɔ̱cnɛ dhɔl Europe kɛ thäm, ŋuanɛ muɔ̱cnɛ kɛ thäm kä Europe. Muɔ̱cnɛ ŋuanɛ kɛ thäm kä Europe. Muɔ̱cnɛ ŋuanɛ kɛ thäm kä Europe. Ci gak ni kɛn tɛkɛ Nuer community mi ca naŋ ɛ ŋa̱l tɛkɛ Nuer community mi tekɛ North America mɛ ɛ Nuer community a naŋ ɛ ŋu ɛ ca ŋa̱l ɛl nɛnɛ ɛ kɔn ciɛ nyɛ ŋu cakɛ dhulum. No, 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 cɛ te ŋuanɛ kɛ Europe. Ŋuanɛ kɛ Europe kɛn ko̱r jäŋ ba moc kɛ pek ɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Ŋuanɛ kɛ Europe. Ɛ kɛn ko̱r jäŋ ba moc kɛ pek ɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Thank you, congratulations. Congratulation ŋuanä kä Europe. Congratulation ŋuanä kä Europe. Congratulation. Jɛ la gɔaa nɔ kä ɣöö ŋuɛ̈t. Wec rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Wec rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ ŋuɛ̈tnɛ. Cɛ gɔaa ɣöö cɛ gɔaa kɛ mi wa̱a̱r ku bi wa̱a̱r rɔ kiɛl nyɔk ko̱k. Cɛ gɔaa ŋuɛ̈tnɛ kä Europe, cia mi gɔaa cia ilɛl. Congratulation. Yɛn ŋuɛ̈tnɛ. Nɛnɛ ɛ duun wärä, cɛ gɔaa yɛn ŋuɛ̈tnɛ ɣöö cia support mi gɔaa cia ilɛl. Lat dee mɛ ci tuɔɔk ŋän mi ket wä tuɔɔk ŋän dee ŋa̱c ŋän cä la ruac lɔɔr ka̱c mɛ lat ni wal wä garä kɛ ŋuɛ̈tnɛ ca cɛy kä Europe. Ɛ ca kɔamɛ wa̱a̱r a kiɛn kɔakɛ mɛ biey nä kɛn. Kɛ ɣöö ba bi raan yukul ji̱ Kuoth raan lat. Kuɛ̈l ɛ gura mi kɔkɛ mɛ biey dee kɛ kui̱ South Sudan. Ŋuɛ̈tnɛ cieŋ kɛ ni kɛ ni wut kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛn kä news kɔn latdä kä wun ɛnɛ ci ko̱r cɛ rom ci ŋuanä kä Europe cikɛ kuɛɛr. Cɛ gɔaa, thank you, congratulations. Ruac wun luɔ̱ny inan. Ɛ jɛn cä kui̱n yɛ ɣöö cɛ lar wun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ lɔw cɛ kɛ bi päl rɛy lɔw kä mi nan ma rɛy nuɔ̱ɔ̱r na thil ram ba päl thi̱n ma päl ɛ a ma gat ma dirɛ. Mɛ ji̱n, liɛŋɛ jɛ gɔaa ji̱ ram mi mɔ ŋuɛt. Mi ŋäc jɛ wun ɛ ca bi päl ma muɔɔr ma jiöödu ma päl ɛ adu ma dɛɛdu ca bi päl ɛ kumɛ South Sudan. A jɛn wä wär ko̱r ɛmɔ. Ji̱ ram mi ŋot ki̱n jiɛn ɔ jiɛn rɔ wär ko̱r ɛmɔ. Mä ti̱i̱ kä Uganda kɛ ti̱i̱ ni kä Kuoth ni nɛ män ŋäc gua̱a̱m bi rɔ mathin. Mä ti̱i̱ kä ki̱cɛ ŋäc gua̱a̱m bi rɔ mathin. Nɛnɛ canɛ moc kɛ pek. Cäŋ mi la jiök ŋä gat ɛŋu jiök ŋuɛ̈nɛ diaal ko̱r ŋuɛ̈nɛ diaal wiak ko̱r ko̱r ɛmɛ cäŋ gɔ̱r jɛ thin ɛmɛ gɔ̱r ni jɛ. Bi gɔ̱r ni ga̱a̱yä kä. Kä ci dee gɔ̱r ni ga̱a̱yä kä mɛ bi dee kuoth bɛ la beny ka tit jɛ ŋä cɛ dee mɛ gɔaa. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm nuɔ̱ɔ̱rä, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Mɛ ci thäm dun kuɛ̈ɛ̈n, muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm nuɔ̱ɔ̱rä. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. A jɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Ɛ mɛ ci tuɔɔk nɔnɔ. Mɛ na thin dee pany. Diɔ̱k jiɛn kä news. Tɛkɛ mɛ lɛ rɔ kɛ Bentiu ciarɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bentiu. Ciarɛ jɛ gɔaa nɛn yɛn ji̱ Bentiu liɛŋɛ jɛ nɛ bä larɛ. Ɛ gɔaa jɛ wä lɔcdun kä liɛŋɛ jɛ kä ciarɛ jɛ kam ni kun. Nɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bentiu tiakä America mɛ tiakä Australia. Tiakä Canada liɛŋɛ jɛ gɔaa mɛ ni ji̱ Bentiu tekä Europe liɛŋɛ jɛ gɔaa nɛ larɛ mɛ. Ɛn ɛ bä larɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa a jɛ wä lɔcdu liɛŋɛ jɛ gɔaa ɛn ɛ bä larɛ. Ko mɛ dee tuɔɔk kä kään ni tuɔɔk kä dee tuɔɔk. Kä ciɛ Bentiu kä ra ɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r kɛ dee tuɔɔk thi̱n liɛŋɛ jɛ gɔaa bat ca ku tuɔɔk ɛ Bentiu. Ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn cikɛ wä tɛ wec leeni mi ca wä math piny ɛ kɛn kä lee wec leeni ɛ walɛ mɛ. Lap wä run. Tɛ wec leeni mi ca wä math piny la pan kɛ pan ɛ jɛ tɛ kɛ wec leeni mi ca wä math piny ɛ kɛn. Garɛ leeni. Ca wä math piny ɛ kɛn. Ca kɛn nä ca gaat nä kɛn mämän. Kä ca ɣɔk ca cio̱kiɛn to̱l ɛ kɛn. Ŋän lar yɛn ɛmɛ ci investigate ɛ gɔaa kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ni thieek kɛ kɔn. Kɛ ja̱a̱ŋ ti thieek kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn thieek kɛ leek. Ci ca ciep ɛ kɛn ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Cikɛ jiɛɛn kɛ cio̱kiɛn cikɛ wä ciɛ wä kɛ bul. Kɛ ba kulɛ wee kɛ bul. Bi lëë bi kulɛ wee nɛn ɛ ca kɔn ma bul. Ɛ ca kɔn na bul. Ɛ kac, ɛ kac, ɛ kac liɛŋ jɛ yɛn ji̱ Bentiu diaal, ɛ kac, ɛ kac. Nɛy ti kɔn ti ca näk kä Bentiu ti ca ɣɔk ti kɔn ca to̱l ciöönä kuɛ a ciö ɣɔɔ yakɛ to̱l. Bol ciɛ dee to̱l ciö ɣɔɔ dee naŋ ni yaŋ. Thilɛ bol mä dee to̱l ni ciö ɣɔɔ mä dee wä bä ciö ɣɔɔ bä kɛ to̱l kä dee gaat näk kɛn a ban thil kɛ jɛ kɛ bol. Bol a bɛ bi naŋ ni yaŋ. Cäŋ mi la wä pɛy ni rɛ ja̱a̱n ka ɣɔk ja̱a̱n cio̱kiɛn mi to̱lä. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ca ciö ɣɔɔ yakɛ to̱l ɛ kɛn ca ŋuɔ ciö ɣɔɔ ca ŋuɔ ni munä. Ciö ɣɔɔ leenä ca kɛ ŋuɔ ni munä kɛn ca ciö ɣɔɔ ca kɛ ŋuɔ kɛn ca kɛ to̱l. Kɛ bɛ yaŋ tëëk kɛ tëëk yaŋ. Ca ciö ɣɔɔ yakɛ to̱l ɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal i̱ lëë liɛŋɛ jɛ gɔaa lëë nyuɛl. Cikɛ bul, cikɛ bul, cikɛ bul, cikɛ bul liɛŋɛ yɛn wä ti ɣɔkiɛn ti̱ti̱ kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ ɛn ti ji̱ ben ca ɣɔk ben ɛ kɛn kä ca nana piny. Cɛ investigate cɛ jiɛ gɔaa kɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy ti kɔn ca ɣɔk nä kä ca gaat nä kɛn kä ca män nä rɛy leenä. Yɛn lëë cuɔrɛ bul kɛ bul. Kuɔl ca cap cäp kɛn kuɔ ba nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ puɔth ɛ kɛn. Kuɔ ba nuɔ̱ɔ̱rä ba kulɛ puɔth ɛ kɛn. Cikɛ jiɛɛn wäkɛ ni bul ciɛ wäkɛ bul ni kɛ cio̱kiɛn ya ku luun a cio̱kiɛn luun ciɛ wäkɛ bul. Ca wä jɛ cio̱kiɛn ci wä bul. Kɛ nuɔ kɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ. A ti ca gaat yiëë piny ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ kuɔth kärɔ̱diɛn. Bi lëë kulɛ wee bi ko̱r kulɛ jiee ba ko̱r kulɛ da̱a̱ däär bi lëë kulɛ bi ri ɣey kɔn ca kɔ ma bul. Kɛ ɣöö nɛnɛ bul ɛn te nɛnɛ bi na kulɛ yiëë. Ɛ kac. Thilɛ bɔl mi ci yaŋ ranä. Thilɛ bɔl gɛɛkä mi yaŋ ranä low liɛŋɛ jɛ kä thilɛ bɔl gɛɛkä mi ci ga lenä nä thil kɛ jɛ. Mi tuɔɔk ɛnɛ Walter Pany cikɛ tuɔɔk ɛn te di. Ku gɔaa ni wä biaŋ ɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ wä ja̱ŋ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ja̱ŋ. Ku cɛ ji̱ thiram luɔ̱ŋ a cɛ kɛ ji̱ ni dial in ruŋ ku yɛ kɛ naŋ ka amaliat. Cɛ jɔk a guiy wä ni mɛ ŋut ɛ nuɔr wɛ nyak ca ɛ gɔk. Cɛ jiɛn cɛ kɔk wä na. Ku bɛ bul bɛ kulɛ kuɔth bi ko̱r bɛ jiääk bi dɔ bi na wee cakɔ ma. Bul ba bul kulɛ ma cɛ gɔaa ɛ kac lɔɔr thilɛ bɔl mi ci yaŋ ran nä kä thilɛ bɔl mi gat ran nä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wä diaal ciarɛ jɛ bidio mɛ ɛmänä piny. Ɛmänä yɛn bul ti piny bidio mɛ run diaal wec kä bɛr ɛ nyɔɔr ruac ɛ run kɛ run waŋ ɛ run bɛ nyɔn ɛ kuën yɛ. Bɛ kuën yɛ bakɛ nä walɛ. Bɛ kuën yɛ bakɛ ni walɛ mi wa thuɔ̱n ni walɛ kɛ kɛ cäŋ däär kɛ yɛ kä Africa bɛ nyɔn kuën ni. Thilɛ bɔl mi ci yaŋ nä kä thilɛ bɔl mi ci gat nuɔrä nä kä thilɛ bɔl mi cio yaŋ tim. Kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ni cɔal i̱ ja̱a̱ŋ Pariaŋ kɛn ni kɔn ni ca ɣɔk ca cio̱kiɛn tim kɛn kä ca män kɛn a gaat ca kɛn a rɛy lenä. Kä cɛ nyɛn bi nuɔrä ka̱a̱k cuɔ̱ŋ kä ɣöö nuɔrä bikɛ yiëth kɛ ja̱a̱ŋ. Bakɛ bɛ jiɛ jɔw in ji̱ Pariaŋ kɔn a tuɔ̱ŋ ni mɛ ti nhiamdan kɔn nuɔrä la jiɔ ji̱ bi bɛ jiɛ ni walɛ. Ɛ ji̱ Pariaŋ cuɔrɛ diɛɛr kɛ bakɛ bɛ jɛ. Bakɛ bɛ jiɛ jɔw in ji̱ Pariaŋ kɛ jɛ kɛ lar kɛ kɛn nyin kɛ lar kɛ kɛn bakɛ bɛ jiɛ jɔw in ji̱ Pariaŋ. Walɛ thun mɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ ci ɣöönh kä Jubɛ mɛ mɛ ci ɣöönh ɛ Bar Gadhal gɔɔr i̱ cɔal ɛ Bo̱o̱rɛ kɔaarɛ thun jɛ. Yɛn Bo̱o̱r gɔaa liɛpɛ ni lo̱o̱c te la lar kɔn marɔl. Yɛn Bo̱o̱r gɔaa liɛpɛ ni lo̱o̱c te la lar kɔn marɔl. La dee a lar kɛ marɔl ci gua̱diɛn ɛ wä. La dee ca lar kɛ marɔl ci gua̱diɛn cɛ wä. Yɛn a jɛ gɔaa yɛn wärä. A jɛ nan dee lar yɛn wɛ̈nä. Bä jiöni yɛn ɛnɛ guɛy nɛ nɔmɔ te nhiamdan cuɔr jɔk ti gal liec. Cäŋɛ yɛn ka jiöm mi wä jiɛn jɔk mi wɛ wä te mi wɛ lɛl cuɔr jɔk wun liec. Kaŋ ma kanɛ yɛ cop. Känɛ jɔk a liec. Ɛnɔ mäni yɛn ci Pangak mɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn tekɛ yɛ cuɔr jɔk wun liec. Mäni yɛn ka wäär cuɔr jɔk wun liec banɛ kɛ bɛ jiɛ jɔw. Ko ŋa̱cnɛ cia̱a̱n yɛn banɛ kɛ bɛ jiɛ jɔw. Amäni yɛn ka jaak. Mi ca yɛ ma thɔŋ mi cuarɛ kɛ liec guɛy ni nhiamdun. Diɔ̱k yɛn ŋuan yɛn wal mali ŋuan yɛn jɛn ɛn. Yɛn wä ti kɔn tiak ko̱l yɛn ŋä gua̱a̱ ti kɔn bia wa amaliat kɔ bidio bia liŋ bia naŋ ja jɛ gaat ti kɔn te ka amaliat. Ɛn täädi mëë kar ni jiɛɛn walɛ mëë ko̱n ni̱n bärɔw te ca tuuc cɛ wur yal puɔl nɛŋ bikɛ thuɔ̱k run. Bikɛ thuɔ̱k kɛ yɛ run ni̱n bärɔw. Run bia pal yɛn wä rɛ diaal pal yɛn wä rɛ diaal. Bia pal mäni yɛn wä te kä Mɛrkɛ mɛ ti. Bia pal kɛ tirkun. Lakin yɛn wä ti kɔn te piny. Na ɣɔk da̱rɛw. Ɣɔk da̱rɛw ni nakɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wä ti kɔn te piny. Ɣɔk da̱rɛw ti nakɛ. Ja̱ŋ kɛl. Na jɛ Kuoth jam. Bia nä raar. Ja̱ŋ kɛl. Bia nä raar. Bia nä raar. Bia kam Kuoth. Yuaynä. Kɛ bia jal alɔŋ. Ja̱ŋ rɛwdɛ. Bia nä. Bia wa yiër. Bia kam Kuoth yiër Kuoth pi̱i̱nä. Bia jiɔk kɛ mal kɔ pi̱w. Ka kɔ jal kɔ rɛy pi̱n ti. Kɛ jal mɛ gɔaa. Ɣɔk da̱rä wä ti. Na kɛ karɛ ni jiɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ka te piny ɣɔk da̱rä na kɛ karɛ ni jiɛn. Tiakɛ Bentiu. Tiakɛ Pangak. Ti kä rɛy Lɔkä. Ti kä rɛy Ganwäär. Ti kä rɛy Nyuɔ̱ŋ. Ti kä rɛy Dɔw. Ti ɣɔk da̱rä wä ti na kɛ. A thok duël a moc ɣɔk da̱rä wä bɛ kɛ nä. Bɛ yaŋ kɛl bɛ na Kuoth jam. Bɛ yaŋ kɛl bɛ na Kuoth juaynä. La Kuoth pi̱i̱nä, la Kuoth juaynä dan bɛ na jɛ. Ɣɔk da̱rä wä ti kɛ very important mi wanɛ ko̱r. Ɣɔk da̱rä wä ti liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä mi wanɛ ko̱r kɛ very important. Ci ɣɔk da̱ŋ ŋuan, ci ɣɔk da̱ŋ dhieec kɛ ɣɔk da̱rä wä. Kuoth jam mɛ tëë kɔn, la Kuoth ca, la Kuoth jam mɛ tëë kɔn, mɛ yiëë kɛ kɔn ɛ. La Kuoth ca. Ba na kɛl, ba wä nɛnɛ ji̱n duun ji̱n Kuoth ca. Nɛnɛ ba nyɔk na Kuoth juaynä. Mi la jäl kɛ kɔn. Kalas. Banɛ pɛn guth wanɛ thi̱n. Bia wä jiɛn, bia wä nhiam. Ma thiecä mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kɔn tiak kam diaal. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ɣɔ̱kɛ ti cieŋ bia kɛ wä ca ni no̱o̱ni ni kɛ bia kɛ naŋ rɛy Lɔkä, kɛ bia kɛ naŋ rɛy Ganwäär. Anɛ ri jäl kɛ wä kiɛn da̱rä bia kɛ na bia kɛl bia wa yiër bia kɛl bia kam Kuoth ca. Kɛ nɔ da̱rä kɛ rɔ yɛn kɔr kɛ rep. Ci ŋän a go̱ lar ni yɛ cia nuɔ̱ɔ̱rä mi la tɛɛrɛ ko̱r. A tha̱a̱ŋkun ci bi wee dɛŋ cɛ la go̱ tɛ dɛŋ a go̱ tɛ Kuoth. No, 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 no. Ci ŋän a go̱. A tha̱a̱ŋkun ca ŋä bi misunderstand kɛn. A ŋän go̱, ci ŋän a go̱. A tha̱a̱ŋkun ca bi misunderstand kɛn, ci ŋän a go̱. Liɛŋɛ jɛ gɔaa, ci ŋän a go̱. Lat ni jɛn ni kɛ cia Nuäärä mëë wal. Thank you, Andrew. Mëë cikɛ jiɛɛn wä kɛ Pajut bä gɔaa thil a riɛk wä rɔ diɛɛr thi̱n. Kuoth ca thi̱n. Kuoth ca jathin, Kuoth Nuɔrä jathin. Banɛ ni kɛ liŋ ni walɛ. Banɛ kɛ liŋ thilɛ niɛn walɛ mɛ. Mɛ yikɛ jiɛn wä Pajut. Canɛ nuŋ niɛn walɛ mɛ. Andrew, thank you so much. Andrew Yien Biɛl, thank you so much kɛ ɣöö ci na nuŋ mɔmɔ. Kɛ ɣöö nɛ cikɛ jiɛn. Cɛ gɔaa lɔŋ ɣöö ca ŋa cikɛ jiɛn. Ca wee cikɛ jiɛn wä kɛ Pajut. Ɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ cäŋ Nuɔrä mi tɛk kä kɛɛl, tuɔrɛ cɔl ɛ Nuɔrä ja̱ŋ. Cäŋ Nuɔrä mi tɛk kä kɛɛl. Ciɛ Nuɔrä ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ ikɛ jiɛn wä Pajut. A jiɛn dee la̱r yiɛn nɔnɔ. A jiɛn dee la̱r yiɛn nɔnɔ. Ɣɔk da̱rɛ wä. Na kä cäŋ na kä nɛrɛ cieŋ. Kä cäŋ na kä nɛrɛ Gaa-jaak, kä cäŋ na kä nɛrɛ Gaa-jiök, kä cäŋ na kä nɛrɛ Pangak. Ɣɔk da̱rɛ wä ti na kɛ bi na wɛ wä nhiam. Na kä Dɛŋ Tääth, thank you so much. Na kä Dɛŋ Tääth. Na kä Kuoth Nhial. Yaŋ kɛl, bia wa yiëër, yaŋ kɛl, bia na ku dam. A thil ram mi cam ni naan kɛ bia wä nhiam. Ɣɔk da̱rɛ wä ti naan kɛ bia wä nhiam. Jɛn di lar yiɛn ɔ kärɔa. Mal bi Kuoth bɛ te yɛ kɛɛl. Ko̱r ba tuɔn walɛ mɔ kɛ ba tuɔn runɔ. Bi Kuoth bɛ te kɔn kɛɛl kɔn wä diaal. Kuanɛ jɛ follow kɔn diaal. Kuanɛ jɛ follow kɔn wä diaal. Thilɛ niɛn walɛ mɛ kɛnɛ run kɛ muɔlɛ juɔmɛ kɛɛliw. Cɛ thi niɛn kä kɔn. A raan cieŋ bɛ i̱ käp jɛ yɛk ciem la käp na juath lɛl ŋumɛ. Ɛ ta̱nɛ wakdan tini kä ɣöö kä communication kɛ ga̱rä kɔn piny ɣöö cikɛ jiɛɛn nɛ yɛ ti. Rial rɔ̱ kä bi Kuoth tëë kɛɛl kä ta̱kɔ yɛ kɛɛl. Ciɛ mi ci dhɔl ci ŋuɛ̈ni kä Europe. Ca kɔam ma warä kiɛn ma bi̱i̱nä kiɛn kɛn nɛy di kɔn thi la̱r kɛ wä bi raan duɔ̱ɔ̱r kɛ wä bi raan duɔ̱ɔ̱r bi contribute ko̱r ɛmɛ. A jɛn dee la̱r yieen ɔnɔ kä ruaadɛ. Thilɛ wä nhiam, thilɛ wä jɔw. Thilɛ wä jɔw. Thilɛ wä jɔw jɛ lar yɛ gɔaa. Thilɛ wä jɔw. Nɛnɛ ɛmɛ ci cua Nuɔrä cɛ cop. Kam Nuɔrä kɛnɛ ja̱ŋ cɛ cua na cop ni pɛl ɛn kä dhɔl kä ŋuɛnɛ kä Europe. Kuak la kuam mi warä kɛ nɔ. Ram mi kulɛ jiɛth ni yiër kä thil la̱t. Ram mi thil la̱t. Mi kuɛlɛ kuanɛ warä kɛ ji̱ ram mi nan kulɛ lät mi ti kɛ lät bɛ kulɛ pa̱a̱r ŋu kɛ ji̱. Bi lɔc ji̱ kulɛ pek wä ni. Ji̱ ram mi nan ku te lar bi kulɛ pek wä ni. Ji̱ ram mi nan ku te lar kä ti kɛ akan mi lɛp ti kɛ baŋ mi yɔl akan bi kulɛ pek wä ni. Kä ci ŋuɛnɛ ca kɔam ma warä kɛn. Kɛ ɣöö ba Nuɔrä support. Ji̱ ram mi nan in kulɛ te lar bi kulɛ pek wä ni. Duɔ̱p in gɔaa ba jänä kɛ. Tɛ duɔ̱p mi gɔaa mi a cäpɛ ŋuɛ̈ni. Bia nyɛ mi cɔal i̱ Princess min te kä British bia go̱r. Bɛ la duɔ̱p bi nan wee ŋɔa gɔaa mi cup kɛn piny mi nan kɛ jɔr diaal ruac kɛ. Ci cop kɛ kua. Duɔ̱p in gɔaa wee kɛ. Thiec ŋuɛ̈ni kä Europe. Thiec ŋuɛ̈ni ti kɔn te kä British. Thiec ŋuɛ̈ni ti kɔn te kä Germany ŋɔa wä kɛ di ba la̱r yɛ kɛn. Mi wiaa kä wä go̱o̱rä wä bia kä jɛ in ria duɔl tɔ kä US tɔ kä Canada kä Australia duɔ̱p bi wee ŋɔa. Cuɔr kɛ jɔ jär kɛ duɔ̱p ti wal. Tɛ duɔ̱p ti gɔw ti bi wee kä ti ŋa̱c kɛ kɛn ŋuɛ̈ni ti lial kɛ kɛn gɔaa kä cup nyin kiɛn. Mi cia kui̱ bia bä la̱r ŋa bɛ contact kɛ Princess bɛ jɔ jɛn ɛn män telephone dɛ. Män ɛ WhatsApp dɛ bɛ jɛ kä ji̱ biɛ wä yɔ̱rä kä bi yio̱k bi kɛ jɛ kä jɛ. Jɛ ni kɛ kä jɛ kä Europe bɛ duɔ̱ɔ̱m ba wä jɛ ni kɛ ba wä jɛ. Päl ja̱n wala kam ni kɛ ŋuat ɛn ɛ gat gual ɛn ɛ gat waydä ɛ jɛ ram ɛn ma jɔrɔn. Ba kɛ jɛ kä, ba kɛ jɛ kä wurin cɔal ɛ ŋa kɛ mama commander. Ɛ ba, no, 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 no. Ba nɛ kɛ jakä duɔ̱ɔ̱m mi kɔa kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛ ji̱ Australia. Jak nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi kɔa mi ci mɔ a cuay yɛ mi wal. Kɛ ko̱r mi jɛ puɔ̱ny na cop. Jɛ ka cuay mi nan päl ni jɛ. Banɛ jiäk kɛ channel kɛl, palnɛ jiäk a ca wä jiäk nan thil ni thil accountability ca päl ɛ ŋuɛnɛ. Ti lär kɛ ŋuɛnɛ cikɛ lär, cikɛ lär kɔn dɔŋ la. Rɛ jiö yɛ ci ŋuɛnɛ ca kɔam mi warä kiɛ lär ɛ ŋuɛnɛ ciɛ lär kɔn dɔŋ. Kɔn ga̱a̱dɛ kɔn canɛ gua̱a̱r na cop ciɛ lär kɔn. Ko la wi̱i̱ ɛn ku da̱a̱n dhicɛ ti mänä gi̱thi̱n kɔn bi ŋɔa wä cuɔt cuɔt. Yɛ cɛ thil yɛ kɛ ŋuɛnɛ. Ko ko̱r mɛ a kɛy kɛn. Ko̱r mi kuëëkɛ lɛ kɔam mi warä kɛ ko̱r ca kɛy yɛ ŋuɛnɛ. Ŋuɛ̈ni ti kɔn ya ca yiër ŋuɔ ko̱r ca kɛ kɛn. Yɛn ŋuɛ̈ni ti kɔn te piny biaŋ a ŋuɛ̈ni ti kɔn ci bɛ raar ca yɛ support ca kɛ kɔam a biey ni ma warä. Ram mi thilɛ kä Europe. Ca lɛlɛ ŋuɛ̈ni. Ey, ɛ kɛ wee kɛ tɛr ŋu, ey, ba kɛ jakä community da, ey, ba kɛ jakä cie nyaŋ ŋu, ey, ba kɛ ja bi ŋua wä ria̱a̱ dɔ̱rɔ. Jɛl kɛ jɛ. Ŋua bi wä kɛ channel kɛl. Mi go̱o̱r ɣöö bi jak. Ma ji̱ ram mi ti kä yɔth mi gɔaa mi guiy kui̱ yɛ bi nyin ku cop. Cär mi ŋäc yɛn mi aŋ jɛ duɔl a cop a yɛr a gua̱dɛ. Cä duɔl a naŋ a bä kuiŋ tëëdɛ bä nyin kä mi bu thiëë duɔl a mi ŋän la jiɔ naŋ ŋän go̱o̱r duɔl a mëënɛ la mi ŋän dɛm. La lar jɛ naŋ. Mi go̱o̱r luɔ̱k mi go̱o̱r duun bi lɛl bä na jiɔ go̱o̱r nyin kä. Yio̱w tëë kɔn ca duɔ̱ŋ kɛnɛ ka ka̱n a ma ruac kɔn a ka kɛ mɛr go̱o̱r cäŋ däk ciëndä. Ɛ cäŋ bä thi duɔl cin ca yio̱w na la gɔaa. Yio̱w tëë kɔn ca kɛ mɔ ka thi̱n. Kɛ nyin kä ŋa̱c mi bä wä lɛ nɛ kɛ. Kɛ dɛ thi̱n. Ci daw ni kɛn ta̱a̱ lätdɛ kɛ bä kɛ rim bä tɛk palɛ. Kɛ dɔ̱ŋ bä nyin kä rial kä. So nyin kä ti ca käm kɛ nyin kä lɔr kɛ ni ŋä cä lar gaar ɛ go̱o̱n ni nyin kä ka yɛ mɛr jiö kamɛ kɛ ŋä bä kɛ jɛ kä piny ŋɔ ti kɔn ya ja̱ŋ ŋä na nyin kä ti ti wä kɛ piny. La ka̱n telephone bä ran yɔr kä bɛ jiö ŋɔak ɣä tɛ ram mi ci jiäk mɛn mɛn mani kɛ kä ti ti ja̱k kɛ kɛɛl kɛ. That's it. Ko duŋ yio̱n mɔc na kɛ riɛk duŋ yio̱n mi ci bä di lat di jɛ kɛ nuɔk lɔt. Ɛ jɛn nan ŋar mi ci na dismoral. Kɛ wä ni nɛ ŋɔa ba kɛ ja̱ ba kɛ wä kamat di buk kuɛn jɛn aman ba wä lɛl ni ŋu ba lɛl wä kɛ ca päl nɔnɔ. Ko duɔr mi cɛ mistake mi tuɔ la rial kɛ jɛ kä ji̱kɛ. Mistake mi tuɔ ba rial kä ji̱kɛ. Tëë kɔn ci tuɔ pal nɛ kɛ nɛnɛ ci pay tuɔ mi wanɛ thi̱n kɔn diaal. Tëë kɔn ci tuɔ pal nɛ kɛ cuɔ la ni wä kä mi ca yio̱w kɔn cam ca kɛ cam cikɛ tuɔ bikɛ nyɔ luc jɔw. No. Ca kɛ cam cikɛ wä bikɛ nɛ kɛ nyɔ jiɛk. No. Ca nɛ tuɔnɛ mɛ wä nɛ ko̱rɛ mɛ banɛ jɛ tɛɛr kɛ ciök kɔn kɛ warä kɔn kɛ bieyinä kɔn kɛ gamithina kɔn kɛ piniɛlä kɔn banɛ jɛ tɛɛr kɛ ko̱rɛ mɛ. Cuɔl wi̱c ni tëë wal. Cu la wi̱c tëë wal tëë ci puɔ̱ɔ̱dɛ wal ɛ tëë kɔn mëë dan tam kɔn ɛ cu la ruac kɛ tëë kɔn ruac ni tätdɛ mɛmɛ tëë kɛ ji̱ lɛlɛ la bä lɛl jɛn tätdɛ pɛny bialɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bia bi cop kä piny. That's it. Mɛ kui̱ yɛn duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa cop kä piny bä yɛ kɔn nak kɛ ŋuan ti kɔn la kɔakɛ ŋuan la kɔakɛ kä ma wa̱a̱r kɔakɛ ma bieyinä kɛn kɔakɛ ma dee yɛ kɛn. Lanɛ jɛ frankly lanɛ cɛ ɛm ko̱r kɛ ko̱r jäŋ cɛ na cuil. Ŋuanɛ ka thi̱n ka lätdä. Mi kuɛ channel yɛn ba go̱r yɛ bi channel yɛn bɛ la mɔ kɔn a kɛ channel yɛn mi kui̱ jɛ. Ba kam telephone ala telephone kɔn juɔt ca lɛl kä Europe i̱ ci nyin German cupɛ kɛ ba kam ŋä kɛn mɔ guan kä guan mi duɔl kɛ thin ŋuan ruac kɛ thin ba kam ŋä kɛn guan ba kam telephone yɛn bɛ däk kɛ kɔn go̱r bia yow ja̱ mi cia yow kun duɔl kɛ state nä mi cia yow kun a jiɛ kɛ state cuɔr kɛ nyɔ jän mi wal mi cia yow kun duɔl state jiɔ ŋä kɛ tɔŋ ca yow kɛ duɔl. Ram mi la di cum ŋɔakɛ jɛ ja̱a̱ni bä yɛ ka̱m telephone dɛ jɛ nɛn bia wä ruac kɛ jɛ bia kɛ jɛ kɛ jɛ. Jɛn di lar yɛn ɔ nyɔŋ cikɛ cop ci dɔk cikɛ cop ci ga̱a̱ wäär cop. Nɛy di ŋot jɔk kä tɔt ken cop dɔŋ kɛ lak but nɛy diaal cikɛ cop. Nɛ lak bä diɛ ka jɛn dɛ di pany yɛ ca kuany ya kuany kuar ya kuany ciɛ nɛ kuar cieŋ diɛ wä pany bɛ dɔŋ kɛn dup dɔŋ bikɛ cop. Ko̱r mi wee rɔ mi run bia liŋ bia gɔy kɛ liŋ. Ɛ kac lɔrä kɛ jam buɔɔr ca lɛ kɛn wä ca nan rɛy buɔɔr kɛn cuɔrɛ wä thi̱n nɔnɔ tɔrɔ banɛ kɛ wä ca jiäk nhiam tɔrɔ kɛ ti ba wä jiäk nhiam. Jam buɔɔr ca lo̱o̱k kɛn cikɛ wä ci bi nyin a ba nɛ wä jiäk nhiam. Mi wa buri cikɛ te ko̱r ba kɛ wä päl ɛn a wä wä nhiam. Ɛn a duɔɔr na jɔrɔ wä thi̱n ba lɛ wä päl nhiam. Lar kɛ gat rɛydan wutdan ca kulɛ jiö ca wä gua̱n di̱t gua̱n di̱t. Kä juɔc kɛn jɛ kɛ wä jɛn la jɛn gua̱n mɛ ca juɔc kɛn ca wä gua̱n di̱t gua̱n di̱t ca go̱o̱r ji̱ a cɛ ji̱n go̱o̱r cɛ wa gat kɛ duth wurä. Wiaa la ciö bialɛ wä päl. Gat kɛ cɛ duth wurä wiaa la wä ciö bialɛ wä päl. Ɛn ɛn ca duth thi̱n kɛ ja̱ŋ ja̱ŋ mä jɛ riet thi̱n mi la bä bä na guic bɛ wä ŋän ɛn ɛn ca yɛ dee mär go̱o̱c yɛn nuɔɔrä ca yɛ bi gɔɔk kɛ cäŋ ni gat nuɔɔrä ci riöp dee bi to̱o̱l ba päl. Ko ja̱ŋ ɛmɔ cɛ lar ŋän thil ram bä gɔɔk ni riöp ran ca yɛ bi gɔɔk ba päl bɛ wä. Thilɛ mi yalɛ pälɛ kɛ lɛp ca cɛ lar a ramɛ ca lar ni dan dhiec kä Bor ca lar but aŋuan kuɔr Bor mɛ ruacɛ karɛ cɛ liŋ kä video nä kɛ kuɔr Bor ŋuan kuɔr kä Bor kɛ liw mi kä Bor community mi ruacɛ gat Bor jiön Red Belt yɛ kɛ jiödi. Red Belt nak kɛ nak kɛ mɔ tɛ pa̱ny rɛy Bor kɛ. Cuɔrɛ na bɛ mɛr wunɛ mɛ ca wä ni wunɛ banɛ wä jiɛ nhiam. Jɔl ni mɛ ti nhiam danɛ kɛ thuɔk banɛ kulɛ ruac kä banɛ kɛ päl. La jɔr rɔ kɛ ruac kɛ la jɔr ko jɔl mɛmɛ ti nhiam dum kɛ thuɔk bi mɛ diet kulɛ ca go̱r. Cu la käp ni cɛ la ram ni nɔ cɛ ca wee nɔ. Jal ni mɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Banɛ wä rɛy diɛn ɛn Bor banɛ ŋa̱c wä ɛn Bor cikɛ wee ca mäckiɛn kueŋ piny. Ca kɔn ka mäckiɛn kɛ na gar mäc kɔ ti̱n. Ɛ banɛ kɛ päl. Banɛ kɛ kulɛ päl. Lakin ram mi jiök ji̱n kɛ lɛp ɛ ŋän ci bi duɔl bi wä bar jɔw ci nɛ go̱r ci nɛ nyɔk go̱r. Dɔkɛ ci kathar ci nɛ kɛ nyɔk go̱r. Awam ci nɛ go̱r. Ley mi cɔal ɔ a wan tha ci nɛ go̱r. A wanthɛ ci nɛ go̱o̱r. Ca lar ɛ kɛn i̱ yey ci nɛ te ko̱o̱r banɛ kɛ wä jiɛ nhiam wanɛ nhiam. Banɛ kɛ wä jiɛ nhiam ɛn ɣöö ca lo̱o̱k kɛn cikɛ te ko̱o̱r tekɛ ko̱o̱r banɛ kɛ wä jiɛ nhiam. Mɛ kɛn cikɛ te ko̱o̱r ɛn Bo̱o̱r banɛ wä jiɛ wanɛ wä cu Bo̱o̱r. Mɛ kɛn tekɛ ko̱o̱r banɛ wä jiɛ wanɛ cu Bo̱o̱r. The same thing kä ja̱a̱ŋ a ti kä ja̱a̱ŋ Pariaŋ cä kɛ banɛ but wanɛ thi̱n ɔ ba wä lar ɛ kɛn ci nɛ te ko̱o̱r banɛ wä jiɛ janɛ cop kä Pariaŋ cuɔ̱n ɔ lanɛ ka̱n cop thi̱n. Ŋun a lanɛ mɛ ka̱n nɛ wä thi̱n ɔ. Ka̱n nɛ kɛn ɛ juɔc. Ka̱n nɛ kɛn ɛ juɔc ni kä duŋni wän mi ka̱n nɛ kɛn ɛ juɔc ja̱a̱ŋ duɔ̱w. Banɛ rɔ pär rɔ ca lar ɛ ja̱a̱ŋ ci nɛ te thi̱n. No, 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 cɛ jɛn. Cɛ jɛn. Tɛ̈r nɛ jɛ ram ci te thi̱n banɛ wä jiɛ rɛy ko̱o̱r cɛ te thi̱n. Bɛ macdɛ kueŋ piny. Ram ci te rɛy ko̱o̱r mi kuɔn ɣɔ̱ŋ ɛn cɛ yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ macdɛ ca piny. Nɛn di SPLA di mi ci te ko̱o̱r bɛ macdɛ kueŋ piny bɛ rɛ̈r piny. Bɛ wä rɛy Bar Kadhal di mi no̱ŋ a Bar Kadhal mi wee bä di cɛ te ko̱o̱r bɛ macdɛ cuaŋ piny bɛ rɛ̈r dhɔriɛn. Ca bi wä guɔ̱ɔ̱r dhɔriɛn ba wä nä dhɔr nɔn ba lɛ wä ca jiäk cäŋ kɛl. Ɛn wä banɛ kɛ wä jiäk cäŋ kɛl nhiam thɔŋ banɛ wä ni banɛ lɛ wä ca jiäk nhiam. Lan ni mɛ mi tan thi̱nɛ. Lan ni mɛ tan thi̱nɛ ti ba lɛ wä ca jiäk ti ba kɛ lɛ wä ca jiäk. Who care kɛ ɣöö cɛ te thi̱n kɛ te thi̱n banɛ wä ca jiäk nhiam. Raan ci dee wen ɛnɛ ŋänɛ cɛ bi mi̱th kɔ bi li̱w run, no, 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 no. Kä raan ci dee wen ɛnɛ bɛ lɛ run, no, no, no. Läni duɔ̱ɔ̱r biɛ kulɛ wä ca päl ɛ walɛ ci cop thi̱n. Di wä bä wä America mi ka̱c mi kɛ bi̱i̱th dee tuam. Di ni kɛ reality lɔr di wä ŋän ɛn bä jiɛn kɛ pay bä wä America mɛ kä ti kä South Sudan, ti kä Africa, kɛ ti kä Mexico. Ɛn bä jiɛn bä wä America mɛ kä ka̱c ji̱ moc. Diri wä. Diri wä bä America mɛ ka̱c mi kɛ bi̱i̱th. Diri wä bä wä Canada ka̱c mi kɛ bi̱i̱th. Diri wä bä wä America bä ka̱c moc kɛ visa. Ɛ kac lɔrä. Ci ran yɛl amɛt. Hello. Oh, hi, Tom's dad. How you doing? Who is that? What? Who is that? This is Taven, remember from the apartment? Yes, I remember you, Taven. I'm at work now. Oh, I thought Tong had his. Be quiet, Quincy. I thought Tong had his phone because I moved. Yes. I moved 3 hours away, and I just wanted to say hi. Okay, thank you, thank you. I will tell them. Okay. I love you, Taven. Bye. Bye. Love you. Love you too. Bye. Amäth gatdä, dhɔl amäth gatdä mɛ tɔt, jɛn ɛ yök kä telephone ɛ duŋ gatdä, min jɛ diɛn. Jɛn dee la̱r yiëë nɔnɔ. Dee jiöni yiëë wanɛ wä nhiam. Thilɛ mi cɔal ɣöö ciɛ nyaŋ ŋut te kɔn kɛɛl, thilɛ mi cɔal ɣöö di. Yɛ lee yɛ ca moc, yɛ ca kuäär kɛ bul, thilɛ lee ti, thilɛ bul ti ca ɣɔ̱kun wä nääkɛn ti ca ɣɔ̱k kä tim ciöönä thil kɛ jɛ ɛ kac lɔɔrä. Yɛn kɛ kuɔth kɛn yɛ go̱rä ba lee kuɔth. Mɛ ba ru yɛ lee ti bia wä liŋ te di pany ti kä yɛ mɛ yɛ lee te kä America mɛ ti kan telephone kun bia ruac kɛ lee te piny wä nɛ nɛ thilɛ bul ti ca ɣɔ̱k kɔn wä rɛ kɛn kä thilɛ bul ti ca gaat kɔn nääkɛn thil kɛ jɛ. I̱ ca kuth kɛ gat muɔrä kun ni bul. Naŋ telephone kun muɔc ŋä kɛ thɔm. Naŋ telephone kun ɛn te däm yɛn bul ti aka America mɛ ti ruacɛ kam ni kun. Yɛn lee kɛ bul ruacɛ kam ni kun thilɛ bul ti a mi wujumɛ kɛn. Ɛ ja̱ŋ kä wä bɛ kulɛ kuɔth kɛ bul. Thil kɛ jɛ. Rɛ kä Bentiu. Wänɛ mɛnɛ. Guäth pee mɛnɛ nɛ. Nɛy ti kɔn ci cop. Ca cop kä amiliat. Ɛ wun bɛ rom kɛ yɛ kɛ muɔlɛ. Jɛn dee lar yɛn wä diaal. Mi ti kä America mɛ, kɛ ti kä Australia, pili thilɛ niɛn, nɛn kɛ ti Canada, ti kä Australia, ti kä America mɛ, nɛn thilɛ niɛn, kɛ ti kä Europe, nɛn thilɛ niɛn. Nɛnɛ thilɛ niɛn, jɛ lar yɛ gɔaa, nɛnɛ thilɛ niɛn. Thilɛ niɛn, nɛnɛ jɛ lar yɛ gɔaa, thilɛ niɛn, nɛ tanɛ thilɛ. Raan ci kac ni kac tɛkɛ niɛn. Thilɛ niɛn. Malumat go̱r nɛ kɛ ciar nɛ kɛ. Ciar kɛ mi ciar kɛ kɛ ŋuanɛ tɛ gɔaa mi a thin mi tɛ ŋuanɛ thin mɛ gɔaa mɛ kɛ malumat ciar kɛ kɛ gɔaa ŋuanɛ. Ruac ŋuanɛ kam nɛ kiɛn kɛ rɔ̱diɛn ruac mɛ cɛ cu pua̱ny ni nath ca gam mɛ ŋuanɛ mɛ ram mi kuɛ mɛ ram mi pay ŋa̱c ni thok nuɔrä. My friend ji̱ lar lär. Gari Sen Mar, Gari Sen Mar, Gari Sen Mar, Gari Sen Mar kä British. Gari Sen Mar ma dap kɛ kä British. Gari Sen Mar. Dap jɛ kɛ British. Thok nuɔ̱ɔ̱r dɛ kuiyɛ ŋäc ni thok English ni mi di̱i̱t. Gari Sen Mar ruacni mɛ cɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r kä Clubhouse. Mëë da la gak ɛ ŋä ci ta̱rɛ kɛ ta̱ gat nyimal da gat nyimal la kueth ŋä la gak gat state ma la rum ni kɔn ba ci rɛ kɛ ley cuŋä nɛ gat state ma la gak ɛ ŋä kä Clubhouse ji̱n ci dee wen ɛnɛ. Ko̱r ɛmɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ta̱t ɛmɛ ruac jɛ yɛ mɛ gat state ma ley yɛn ni ŋä. Mëë ciɛ kul ŋa̱c ɛn ɣöö nakɛ ni nuɔ̱ɔ̱rä. Gat state mar ni ruac nɛmɛ leny ɛn ŋä wut in gɔaa ci gɔ̱a̱r mi ŋäc thukni mi dap kɛn kɛ British. Ti pa leny ŋä kɛ tɛr jäŋä. Koc ca wä lɔcdɛ. Ca apologize kä ŋä kɛ last weekend, this week cɛ ŋä jiɔ Uncle Deng, I'm so sorry, Uncle Deng. I'm so sorry ka liŋ ni ji̱ mëëdan. Run da̱ŋ ŋuan la gakɛ kɛ ji̱ ka iliŋ Uncle Deng. Uncle Deng ka iliŋ. Ka iliŋ guɔ di̱i̱n cɛ sorry cɛ la ŋäni ci mer kɛ pɛn cɛ ŋä jiɔ sorry ka iliŋ ŋä la kuac la mɛ wä jiöm a ji̱n tuay bi lɛ dhiöm a ji̱n wur mi jiɛ kui̱ ŋɔa. Ŋa̱c ni wä ji̱n duun wä dɔ̱ŋ ɛ tuay cɛ pac jiɛn duun jäŋä. Ram mi daap kɛ ni kɛ London. Ram mi daap kɛ ni kɛ England. Dhɔl mi tɔt. Cɛ ŋä jiɔ uncle cɛ ŋä jiɔ guɔ di̱i̱n päliŋ kä. Kä cɛ päliŋ kä. Cäŋ la ka ŋä cɛ päliŋ kä. Ko ŋa̱c jɛ cärɛ mi lar kɛ ji̱th ɛ guɔ di̱i̱n dee päl kɛ nɛ yɛ ti. Thilɛ ma ŋäc kɛn jɛ. Ko mëë ca ŋap cɛ na jiɔ päl kɛ nɛ yɛ guɔ di̱i̱n päl kɛ kɛ nɛ yɛ ti. Ca ŋäc nɛ mi lɛr kɛn. Ram mi kueth ŋä mëëdan mi la ŋäcni ɔ muɛŋ kɛ thäm. Ram la kueth ŋä mëëdan la ŋäcni Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ kueth na, Dɛn Tuaŋ lo̱o̱n ɔ bi na nyieny, Dɛn Tuaŋ jiök na wɛ, jiök gat wɛ ko̱r. Ɛn täätdi mɛ kuɛ apologize mɛ ca ku liŋ kɛn kä ja̱ŋ kä ca liŋ kä tɛt ɛn wun ɛn ɛ nuɔɔr. Ɛ wä ɛ lɔw ti kɔn ba kɛ wath, nuɔɔr ba wath kä South Sudan, nuɔɔr ba wuc. Nuɔɔr ba na ma pɛlɛ anɛ kɛ. Cɛ ku pay wä ji̱thdiɛn. Amäni lak tëë kɔ la päl kɛ tɛ̈dɛ kä kɛn. Cɛ wä ji̱thdiɛn, cɛ wä lɔcdiɛn. Ba decision ku lat kɛn. Cɛ na bi lɛ jiɔ yɛn wiaa kä tɛ̈dɛ kä yɛn wiaa kä ŋa ba decision ku mɛ kɛn piny thɔŋ mi ciɛ duundä. As long ca liŋ a nuɔrä ɛn wä ko̱r ɛmɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ kɛn i̱ ti kɔn tëë jɛ kɛɛl. Ci mission dä cɛ gɔaa. Mission dä cɛ ro̱ŋ. Yɛn wä dia ba la nɛn ni tɛth lɔcä. Cäŋ nɛ ba wec tëë ŋä pan ni yɛ thil. Ni mɛ ciɛ ŋa̱c mi ciɛ ni ca liŋ a nuɔ̱ɔ̱r diaal ci nuɔ̱ɔ̱r diaal jiɛn ci na jiɛn kɛ Bentiu. Kuɛ na jiök garɛ go̱r kɛ dam. Cɛ lar ŋän Dɛn Tuaŋ mɛ kɛ lɛpɛ cɛ na jiök garɛ go̱r kɛ dam naŋ ɛ dam. Ca dam ca naŋ mɛ la Dɛn Tuaŋ ca naŋ dam ci na wä. Ni mɛ ciɛ ŋa̱c dam cɛ wä. Garɛ ŋa ba wee garɛ thil gaa la ba wi̱cä ni ciaŋ la ba wi̱cä ba but ba wat bi luɔl bi ŋuɔ̱k kɛ bɛy. Cɛ thil ni ruac jɛ yɛ mɛ cäŋ kɛl. Ko ciɛ ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱r cɛ jal kɛl. Ci dam ci wi̱cä cɛ ci ba wee cɛ thil. Dee tɛth lɔaacdä dee nɛ jɛ malec dä ma kɛl ma yi to̱l kɛ lec gaar guɛrɛ tɛth lɔc alɔŋ. Ka tɛth lɔc alɔŋ gaarä. Amäni kuëë di̱t a te kuëë di̱t a te thi̱n jɛ thil. Kuëë di̱t a te nak la te nak Facebook te nak ni kuëë na cɛ thil. Nɛ juɔmɛ kɛ thil ram kuëë kɛ raan. Ti ciek mi kuëë kɛ ciek. Ti wur mi kuëë kɛ wur. Ti gat mi kuëë kɛ gat. Mi cia King Dɛŋ mi cia liŋ King Dɛŋ. King Dɛŋ wur bulɛ pany King Dɛŋ mi la gak bur tɛr pany King Dɛŋ. King Dɛŋ ja nhiam ko̱o̱r King Dɛŋ mi la liŋ a King Dɛŋ. King Dɛŋ kä social media wur ci rɔ gɔr a King Dɛŋ. Mi la liŋ yɛn ɛ. A tɛr pany King Dɛŋ tɛr nhiam ko̱o̱r. Kä kila kä Facebook. A cäŋ ci King Dɛŋ mi cia liŋ ni wä tɛ pany moc rɔ kɛ time bi King Dɛŋ bi ti liɛl bi kɛ liŋ. Amäni lar kɛ ja̱a̱ŋ piny no̱ŋ kɛ. Malumat ti kuɛ tha̱a̱ŋ kiɛn ni ɣän te bapɛ riakä naŋ bi wä di amaliyat bandɛ tɛt cɛ lar kɛ social media King Dɛŋ. Thank you King Dɛŋ, congratulations, thank you. Ko ci gaat mɔ nuɔrä ci kɛ liŋ. Kä King Dɛŋ ɛ wur bulä. Kualɛ guil. Cuɔrɛ na bap lɔrä. Cuɔrɛ bul cuɔrɛ kɛ bap kä cuɔrɛ dɔk cuɔrɛ kɛ bap kä cuɔrɛ jiɛn yɛ lar yɛn ciaŋ. Ɛn ɛ community tɛ jiäkɛ tɛ dee jiäkɛ ni ti gɔw. Nɛ rɛy la tɛ di jiäkɛ ti gɔw tɛ di cuɔt cuɔt tiak thin yɛ thɔl tekɛ thin ɛ rɛy la. Tɛ di cuɔt cuɔt tiak thin tekɛ rɛy gan wäär. Cuɔt cuɔt tiak thin tekɛ rɛy lɔk kä ti cuɔt cuɔt tiak thin di yɛ thɔl mi te rɛy yɛn kɛ go̱o̱k kur la bar. Ti cuɔt cuɔt tiak thin rɛy yɛ rɛy ji̱ käny ka thin ti nyuɔn nyuɔn ya thin ka thin. Ti nyuɔn nyuɔn ya thin ka thin rɛy Bentiu rɛy leen rɛy dɔw rɛy nyuɔŋ rɛy ni kä kɛ thin nyuɔn nyuɔn ti tekɛ thin pal ni kɛ banɛ kɛ bi ji̱ jɔw. Banɛ kɛ bi ji̱ jɔw ti dial kɔ kɛ nyin kɔn. Wanɛ kä ma di̱i̱t ci tuɔɔk. Kä ca liŋ a nuɔrä diaal. Mä kä nuɔr kɔ mä ka kɔn cä bɛ nuɔrä bɛ jiɛn bɛ yier jiɛth. Nɛ kä Bentiu. A bɛ käny kui̱ kiɛɛr diɛn ka kɔn cä bɛ ji̱ Bentiu ca cä. Mä ka kɔn cä bɛ garɛ ji̱ käny bikɛ jiɛn kɛ cio̱kiɛn. Wa na buɔɔr kɛ cio̱kiɛn. Ti arbiɛ. Kak ma kar kuth nin di däär jäl ti nin te nin di jäl kɛ jɛ däär ɔni dan. Kak ma kani. Cia thur ni kɛ kun nin. Kɛnɛ wutɔŋ liɛ kɛnɛ gar ti ɔkiɛn cia thur ni kiɛn nin. Nɛnɛ ɛ cuk thaarɛ. Wanɛ guäth wanɛ thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Mä thuɔ̱kɛ ni kɔn walɛ kä ba kɔn thuk ja̱a̱ŋ. Kä mä juɔc ni kɛ banɛ kɛ juɔc ja̱a̱ŋ. Dɛn Tɔaŋ ɛmɔ ɛ ram mi jiɛ Dɛn Tɔaŋ lɛ ti jiɛ Dɛn Tɔaŋ te di mɛ mi ca mi cɛ kuɔ lɔc na ca kä bɛ la ca lo̱c ci ŋu pay lat naath. Ku ran mi ciɛ miɛr bɛ lɔc jɛ lat. Ci Wuluny lɔc jɛ lat. Ci Puɔl Nɛŋ lɔc jɛ lat kɛ Wuluny cɛ wee cakɔ duɔl kɔnɛ Puɔl Nɛŋ nyɔa jɛ liɛŋ gɔaa wa gɛ jiɛn video gɔaa kɛ cia jiɛn video nɛy diaal. Cɛ wee cakɔ duɔl kɔnɛ Puɔl Nɛŋ lat kuäärä. Cakɔ duɔl kɔnɛ chief of staff. Ba bä la̱r yɛ mi cakɔ duɔl cɛ ŋɛn kɛ rɔadɛ mi cakɔ duɔl kɔnɛ chief of staff. Ɛn ɣöö Nuɔɔr cuɔrɛ jɛ päl. Ma palɛɛdɛ, ma jiöödɛ, ma gatdɛ, ma dɔaamä di̱i̱t cuɔrɛ kɛ päl ɛ Nuɔɔr wä a wee yɛ mɛ. Wɛ̈ɛ̈kɛ cɛ luny, wɛ̈ɛ̈ lɔr yɛn tɛ̈ɛ̈t. Wɛ̈ɛ̈ na̱a̱k kɛ Nuɔɔr diaal cuɔrɛ kɛ päl ma palɛɛnä kiɛn. Palɛɛn Nuɔɔr ma wurɛ päl ɛ jal ɛ yi̱l yi̱l. Wa i̱ na tɛ̈ɛ̈t. Ko tɛ̈ɛ̈t nhɔk ɛ cam palɛɛnä. Palɛɛn ma wä jal ɛ yi̱l yi̱l. Wa i̱ pän näk ɛ tɛ̈ɛ̈t. Ciɛ duk, ciɛ lɛl ɛ duk naan ɛ kɔn Nuɔɔr kä ciɛ lɛl ɛ message ɛn ɛ ca lar message very clear. Palɛɛn ma wä jal ɛ yi̱l yi̱l ɛ wɛ̈ɛ̈ amɛliat. Ŋäcni yɛ wa i̱ wä na tɛ̈ɛ̈t ciɛ duut am wɛ̈ɛ̈ tɛ̈ɛ̈t pal cuŋ. Ba kɛ cam palɛ anɛ kun. Ca tɛ̈ɛ̈t jiö ca ja̱a̱ŋ jiö yɛn i̱ wɛ̈ɛ̈ kɛ. Ŋa̱c bia jiö yɛn ɛ ŋa̱c Nuɔɔrä na jɛ cam jɛ. A talimat ya lar ɛ Puɔl Nɛŋ. Pal mänɛ rɛy ma ŋa̱c ma nyaŋ cam jɛ. Ma thɔɔl kɛ Nuɔɔrä cam kɛ. Cɛ lat ɛ wän ci Panyuc Jiaar cikɛ cop, Panyuc Jiaar ɛ cop, cɛ na jiök Panyuc Jiaar ɛ cop, a White Army Panyuc Jiaar ɛ cop kä amaliyat, cɛ jiök ɛ cop. Cɛ nɛn jɛ nɔn ca wä pay gɔr gɔr tha̱a̱ŋ ku la ŋa̱c lat ni baŋ lɔr jɛ nɔn ca gɔr ram kɛɛl kä gar Panyuc Jiaar ɣöö White Army Panyuc Jiaar ɛ cɛ cop. Cɛ cop kä amaliyat. White Army Panyuc Jiaar ɛ cop kä amaliyat. White Army Leni ɛ cop kä amaliyat. Garä Bintiɛw tɔɔkiɛn kɛnɛ benä. Ram mi ken ɛ cop jɛn ɛ jäl. Bia kɛ liŋ kɛl kɛɛlä ram mi ken ɛ cop ja jäl. Te di pa̱ny ci Panyuc Jiaar cop. Kä ci Lek cop. Kä ci Dɔk cop. Wä da̱ŋ diɔ̱k diaal tin di̱t diaal cikɛ cop. Mänä Bul ka jäl. Min dee lar yɛ dee jiɔni yɛ nɛnɛ nɛnɛ. Ɛ kam Nuɔɔrä kɛ ja̱ŋ thilɛ ka jɔw. Ɛ nɔnɔ ba lar gar tɛ piny. Cɛ lan ɛ walɛ wä nɛnɛ kam na kɛ ja̱ŋ thilɛ ma lec. Yɛn kɛ Nuɔɔr mɛ a käp kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛ ci ŋäcni wä bɛ rɔ nyɔl wä Jubɛ. Ji̱n yɛn wä ti kɔn tiak kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ŋuɔ̱n ni rɔ ŋa̱ny. Kɛ wä cakɔ yɛ bi jiö ba yɛn na kɛ ca yɛ bi na mëë ba wä jiɛn nhiam. Ca yɛ bi jiö ba yɛn na. Kä ca yɛ bi jiö yɛn Nuɔɔr ba yɛ ŋuɔ̱t mëë cakɔ kɛ raar yakɔ lan ɛ walɛ wä ba yɛ lɛl di. Mɔ yɛ wä käp kɛɛl kɛ kumɛ ja̱ŋ bakɔ ca̱p dee jɛ. Nɔnɔ ba lar gar tɛ piny. White Army te piny ja thi̱n bɛ wä lɛl. Ca liŋ kɛn garaar wal. Ɛn wä nɛnɛ ŋum ba lɛl. Nɛnɛ cɛ mɔŋ go̱o̱r, cɛ ruac go̱o̱r mi di̱i̱t go̱o̱r, ko̱r mɛ yɛ ben, cɛ ruac go̱o̱r kɔn ti ni waŋdan ko̱o̱r, kɔn diaal yɛn nyɛrä, waŋdan te ko̱o̱r. Man cuɛɛnä. Man duɔth. Man cuɛɛnä. Kä Australia. Kä di kä Canada, man nyaŋ kuan kä Canada. Tëë ci lät kä gaat Pangak, kakä pa̱r wee gaat Pangak. Ciɛ wur mɛ bum. Ciɛ kiɛ nuk rial. Ciɛ ji̱ mɛm. Ni ji̱ mɛm da̱a̱ wun ni kɛn man. Ciɛ ji̱ mɛm ciɛ da̱a̱ wun ni kɛn man. Nyarwɛɛ cakɔ ji̱ thulut. Kä Canada cakɔ ji̱ thulut Nyarwɛɛ. Contribution mi lät kä gaat Pangak kɛn diaal. Kärɛ wä piny. Taap dee mɛ la wee wi̱i̱ lätdɛ bi wee bi ti wi̱i̱ lätdɛ ni ciaŋ kärɛ wä piny. Nyarwɛɛ cakɔ ji̱ thulut. Nyierä kä Utah. Nyierä kä Utah. Nyier marä kä Utah. Nyamä cuali Nyaga. Cuali Nyagɔa. Nyagɔa Gɛn Koor. La yi thulut kä motivation and awareness. Kɛ la dun mi gɔaa lɛti. Mary Duɔth kä Utah. Yakɔ ji̱ thulut kɛ la dun mi gɔaa lɛti. Lɛti kä Nuɔrä. Ko Mary. Bɛ ciökɛ. Kä rial mi cɛ ji̱ yio̱w ti kɔn kua la ka̱m kɛ ji̱ luak kɛ dee jɛ la luäk kɛ na thi̱n. Luäk kɛ na diaal. Mary Duɔth ca ji̱ thulut. Mandɔŋ lätdä kɛ third chief, Mandɔŋ in di̱i̱t lätdä kɛ third chief. Nyadaŋ lätdä kɛ third chief. Kä la bɛɛkɛ rial ɛ kɛl yɛ jɛ bɛ yuɔr piny kä Utah. Nyɛrä ca yɛ thulut ɛ Nuɔrä. Ca yɛ lɛr ca yɛ mul kɛ thɔm ɛ Nuɔrä diaal kä ca yɛ thulut nyɛrä Utah. South Dakota, Karkun. Gat kun ku te do̱l. Ca ji̱ sulut. Kɛ Nuɔrä diaal kɛ la lär kä Nuɔrä. Kɛ waŋ bi mär kum kɛ duun Nuɔrä. Nyalɔw cakɔ ji̱ sulut. Man gan gat rɔ kun po, man gan gat rɔ kun. Gat kun kuti man ciendɛ cakɔ ji̱ sulut. From Bentiu to Kui̱-Yiër ca ji̱ sulut. From Pangak to Lɔw Nuɛɛr cakɔ ji̱ sulut. Yɛn nyier diaal lät yɛn. Ti la lua̱a̱ White Army kä lua̱a̱ IO ca yɛ sulut. Yɛn nyier diaal. Lam cakɔ ji̱ sulut. Lät di kɛ lät ti nyin ŋuan kä contribution du kä Canada kä rɛm thuɔ̱k. Kä lam kä contribution kä rɛm gak kä nyin Nuɔrä. Whether cup kä whether a cam cɛ sulut. Mama mual diaal kä Europe ca ji̱ sulut. Ŋuan kä Europe ca yɛ sulut. Nyɛrɛ Nebraska ca yɛ sulut. Nyɛrɛ Minnesota ca yɛ dee mɛr pär wee nyɛrɛ Minnesota. Man Minnesota diaal ca yɛ dee mɛr pär wee man Minnesota. Man Minnesota kɛɛliw ɛn ciek mi tekä Minnesota, congratulation ca yɛ sulut. Yɛn man Minnesota. Ɛmɛnɛ ŋuanɛ ti kɔn tekä Europe. Ci ram kɛ kɔam ɛ warä kɛ cɛ sulut, ca yɛ sulut Nuɔrä diaal. Ca yɛ lär kä malɛ Nuɔrä diaal. Ɛmɛnɛ ŋuanɛ kä Libya. Ca nin ti ca nin kɛ wäär mɔny kä kɛ thamä kɛn ciaŋ ca yɛ sulut. Ɛmɛnɛ tekä Egypt ca yɛ sulut. Mɛ ŋuan ti kɔn tekä Uganda. Mɛ män tekä Uganda. Mɛ män tekä Kenya ca yɛ sulut. Mɛ yɛn ni ti kɔn te rol bunyna ti niɛn raar pany kɛ wee bakɔ dɛn tɔaŋ lip bɛ bä ruac ni ca yɛ sulut mɛ ni yɛn ji̱ Nairobi ca yɛ sulut yɛn diaal. Marä kä Egypt. Marä kä Egypt. Man cu diɛɛr William Dɛŋ. Man Dɛŋ. Man cu diɛɛr William Dɛŋ. Man Dɛŋ puɔ̱nydɛ. Mi cɛ liŋ a Dɛŋ a bɛc puɔ̱nydɛ la kuɔŋ yɔt ŋä kä jɛn kä na diaal a yɔt. Bɛ ŋä jiök gatdɛ thilɛ mi bi jiɛ bi jiɛn yɔɔnɛ walɛ bi wulɛ thilɛ mi bi jiɛ. Man Dɛŋ nɔ. Maar. La jiön i̱ cu diɛɛr jan tal purɛ mɛ yɔr i̱ cu diɛɛr mɛ ca ci liŋ ti Dɛŋ puɔ̱nydɛ jueyɛ. Marä diaal cɛ student diaal. Nyi marä kä Australia Zainab kɛnɛ nyi manä Fatma. Nyi nya cuap cɛ lɛr kä malɛ. Nyi nya cuap ca lɛr kä mal nuɔ̱t yɛ kɛ lɛr yɛn kä nuɔ̱t nyi nya cuap. Mäni nya tay kä Australia. Elizabeth tay cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal. Cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal ca yɛn lɛr nuɔrä kɛ lɛr kun. Raan kɛk ji̱ kɛ lɛr kun ca yɛ kɛk lɔrä kɛk ji̱ kɛ lɛr kun. Nɛn wä bi raan ben kä social media mɛ bi cuɔ̱ŋ. Gat wee mut mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa nɛn wä bi raan ben bɛ moc kɛ tham yɛn män diaal te kä Libya ti la päran yɛn män diaal te kä ti kɔn diaal kɔn cäŋ ka cioran kɛ. Ti la guɛlɛ ŋä kä la guɛlɛ motivation yɛn män diaal ca yɛ moc kɛ tham yɛn diaal män diaal män diaal mɔc aŋä kɛ tham yɛn män diaal mɔc aŋä kɛ tham. Mɔc nɛ nyɛrɛ Libya kɛ tham, mɔc nɛ nyɛrɛ Libya kɛ tham. Kä mɔc nɛ ŋuanɛ Libya kɛ tham. Mɛ kuac tu na wä nhiam ni. Kɔrɛ diɛɛr ka wäär yi jiɛn ca lo̱k kɛ nɛnɛ ca cɛ lar mɛ kuac ka wäär cikɛ jiɛn. Thaŋkiɛn ka näk kä front line in te di. Mɔc aŋä kɛ tham finally. Bä tekɛ live bä te thin walɛ bɛ guiɛn ko̱r wee di ko̱r cɛ bi kään cɛ rom. Kɛ after 4 hour to 6 hour cɛ bi kään ko̱r cɛ rom. Finally ca nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ käp kä dee nä kiɛɛr ca kɛ wä käp ɛ ŋuanä. Nɛy ti jiɛn a rɛw ca kɛ nɛn ko̱r news ca kɛ nɛn ca bi ruac kɛ ti ca nɛn ko̱r ca kɛ nɛn cɛ ŋuɔ̱n yɛn kä social media bikɛ wä jɛ. Nɛy ti jiɛn a rɛw ya käp. Nɛy ti jiɛn a rɛw ya käp tëëdiɛn täämɛ kuɔp ni kiɛn luaal ya käp tëëdiɛn. Ca lɛl ɛ wä thi̱n nɔnɔ ko̱ ciakɛ nɛn. Ɛn mi cia nɛn ci la wa thil a ba bä lat yɛ min a lɛ rɔɔdɛ. Threat ɛ kac in ti kɔn. Wanɛ wä nhiam. Wanɛ kɛ wä nhiam. Ci duundan yɛ tuɔɔk ɛ ja̱a̱k. Kä ca liŋ ɛ nuɔɔrä kä ca gam. Ca liŋ ɛ nuɔɔrä kä ca gam. Dämaarä Jinin Ganor kä Nebraska. Ci nɛr. Wun bil kɔ. Ci lɛr kä malɛ. Gaat diaal te kä Nebraska ci nɛr. Cakɔ ruac kɔnɛ Puɔt, kɔnɛ Puɔt Makuëë pan jɛ ŋä yɔrä kä. Bɛ ŋä invite thut bia kɔnɛ ɛn kiɛl kɔnɛ Puɔt Makuëë. Puɔt Makuëë cɛ ŋä invite kä Nebraska. But ŋuɔ̱n i̱ cäŋdɛ mi bɛ jiön ɛ ŋä bɛrɛ. Yɛn wärä diaal cäŋ lɛ ba ŋä invite ɛ Puɔt Makuëë. Ba Puɔt Makuëë bɛ nɔŋ live bia ɛn ɛ yɛn wärä diaal. Cɛ ŋä invite cɛ yɔr pan cɛ ŋä jiö dɛ ŋä ci invite. Cɛ ŋä cɔl. Cɛ ŋä cɔl cɛ ŋä jiö ban bä mi̱th kɛɛl kɛ kuän. Cäŋ kärɛ ni lar bä cɛrɛ mi cakɔ cam. Puɔt Makuëë cɛ ŋä cɔl bia Puɔt Makuëë bia ɛn ɛn. Bia Puɔt Makuëë bia bɛ nɛn kä motivation awareness ram mi la kui̱ Puɔt Makuëë ni ciaŋ liŋ ni jek ji̱ lɔrä a kueth ni jɛ bɛ rɔɔn bol bia bɛ nɛn ɛ wun wärä bɛ bäär mi duŋ gɔaa wun wärä mɛ very handsome bia bɛ nɛn. Bia bɛ nɛn ɛ Puɔt Makuëë. Gua̱a̱r tin di̱t. Gatdɛŋ. Kä Wisconsin. Ca i̱ nɛr motivation and awareness. Wur mi di̱i̱t mi la cuŋ ŋä kɛ la yɔr ŋä kä 24/7. Kä yat dämär cuɔ̱ŋ. Kä Wisconsin. Gua̱ndi̱t ni Gatdɛŋ kä Wisconsin kä yat dämär cuɔ̱ŋ. Advice ni ciaŋ kɛ tɔŋ lɛl mɛ lɛl mɛ nɛ ciɛ de la nɛ ciɛ gɔaa nɛ gɔaa. Bɛ tu cɛ nin. Tɔ̱ di pany ja liŋ dee pany ni walɛ Gatdɛŋ bɛ kɛ yɔr kä ni walɛ. Bɛ ŋä nyɔk kɛ cuɔm bɛ ŋä jiön nɛnɛ ciɛ dui̱r nɛnɛ kädiɛ dui̱r ji̱ la jiön a ŋän ta̱a̱ kɛ advice cä ruac lɔɔr ŋän dɛŋ ta̱a̱ kɛ wundit ti advice rɛ kä ti la yɔr ŋä kä raan. Cä ruac lɔɔr kä ta̱a̱ mändi la yɔr ŋä kä ba yɔr ŋän dee pany ni walɛ mi wa thuɔk ruac ba yɔr kä mändi ba ŋä lueek kɛn mi cä mi jiɛ lar ba ŋä jiön nɛnɛ ciɛ lar nɛn di lɛl ni mi nan gatdä nɛn di lɛl nɛnɛ ta̱a̱ kɛ na i̱ ti advice ti di̱t. Cä ilɛ la ŋä kä ruac dee motivation ɛmɛ ci ruac ni ŋä lɔɔr a ruac ni ta̱a̱ kɛ advice. Kä ta̱a̱ kɛ ji̱ intelligent ti ba information no̱o̱ŋ ni walɛ. Ta̱a̱ kɛ ji̱ intelligent ti ba information ni no̱o̱ŋ ba kä la gädhu. White Army intelligent ni walɛ bɛ yɛrɛ kɛ ret. Bɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ diaal mäni jiɛndiɛn mäni wä kɛnɛ wänɛ mɛnɛ. Mäni wä kɛnɛ wänɛ mɛnɛ nɛ ɛn dee kiɛɛr jiɛ cup guäth mɛnɛ ba kä la̱r ŋä ni walɛ. White Army intelligent cɛ nin. Ciɛ dɛn tɔaŋ kɛ rɔalɛ tɛmɛ. Mi ruac yɛ mi ciɛ dɛn tɔaŋ kɛ rɔalɛ. Ruac jɛ yɛ ɣöö ta̱a̱ jɔk kɛ naath. Ta̱a̱ kɛ wunä. Ta̱a̱ kɛ män. Ta̱a̱ kɛ di̱t män kä ta̱a̱ kɛ di̱t wunä. Kä ta̱a̱ kɛ ŋuɛ̈tni nyin tiɛnä. Kä ta̱a̱ kɛ nyier nyin tiɛnä kä ta̱a̱ kɛ ŋuɛ̈tni nyin tiɛnä. Information kä dɛn tɔ̱ŋ cɛ dal. Ro̱l bunyna. Yɔrkɛ piny ba malumat ba go̱r ba ka̱m ŋä. South Sudan ba malumat go̱r ba ka̱m ŋä. Kä Kenya ba malumat go̱r ba ka̱m ŋä. Kä Uganda malumat ba go̱r. Kä ni kä Libya yɔrkɛ dhɔl ni kä Libya yɔrkɛ piny thɔŋ mi ba malumat ba kä no̱ŋ. Ni piny ni rɛ cieŋ yɔr na ni rɛ cieŋ ba ŋä jiɔ ci mɛn ni tuɔn te ni mi rɛ cieŋ. Cɛ malumat la no̱ŋ ni kɛ lɔrä. Ci la wa liŋ ni kɛ kɛ ca wee la lar kɛ jɛ ŋä gua̱a̱r te duɔr thi̱n. Cuɔr la buɔt ɛmɛ la dee kɛ mɛ dɔ̱ŋ la kɛ den tɔŋ kɛ rɔadɛ wala cä la pä lä kɛ bi ŋɔa ben wi̱i̱dɛ ca wee dee tɔŋ la lä kɛ kɔaŋ ŋa̱c no no no. La ta̱a̱ ni la rɔ kɛ lɔn kɛ. Ɛn ram mi ci information ja, congratulations, thank you for successful. Ɛ wä canɛ succeed, cikɛ te thi̱n ji̱ ram ɔ. Yor nɛ rial piny, cikɛ succeed. Banɛ wä jiɛ nhiam ko̱o̱r. Ɛ wä nɛnɛ banɛ Johnson Olony kä banɛ ŋa kä banɛ kɛ wä jiɛ nhiam ko̱o̱r diaal ɔ. Ɛn wä ji̱ tɛ̈ran banɛ kɛ kä banɛ kɛ wä jiɛ nhiam ko̱o̱r. Ko̱o̱r mi within ci la ruac kam lɛ rɔ bä mɛnɛ wä lɛl. La gɔaa ni wä bi muny rɔ prepare kä wä tɛ ko̱o̱r. That's it. Ŋäc yi bunia, ku yi bunia, ŋäc yi kuɛɛr, ku yi kuɛɛr, ŋäc yi kuet, ku yi kuet, ŋäc yi käny na naath, ku yi käny na naath. Ɛn ti mi na wi̱cu, ko̱r mi yɛ tuɔɔk tɛk diaal a wa yuthin. Ca la wala ni jiɛŋ ni wa kɛ bä raan wä bä kɛ RPG kɛ bä raan bä rɛ kɛ lany. Mi yɛ tuɔɔk ko̱r, cäŋɛ nɛ mut yiëëth raan kɛ jɛ. Ko̱r thilɛ dirɛ dɛ. Thilɛ mi cɔalɛ tɛkɛ guyut kä tɛkɛ dirɛ tɛkɛ border. Ɛ mɛ macɛ mɛ ca yɔt kä macɛ mɛ. No, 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 ko̱r thilɛ border. Lät yio̱w. Lät yio̱w ti kɛ yio̱w ti kɛ rɛy na. Lät kɛ ko̱r. Lät ɛ mac. Lät kɛn ŋɔa diaal. Ma kuac jathin. Ma kuac ka̱a̱c kɔ. Mi ca moc yio̱w kɛ yio̱w South Sudan ka̱a̱c kɔ ma kuac. Ca bi moc yio̱w information bɛ jɛ ma kuac ca kɔ. No. Bä jiɔn ni yɛ ma kuac cak, mi cak kɛ jɛ kä kɛ ruac na bɛ kɛ lɛ bä loc cäŋ kɛl jɛn ma kuac kɛ puɔ̱nydɛ. Cak bi loc ɛŋɛn. Ŋɔa dial bia guic kɛ waŋdun. Cuɔr ran la muɔ̱ny na kiöth ŋɔa dial li̱p kɛ. Li̱p ni bitdä. Bikɛ bi thuɔ̱ɔ̱diɛn biɛ ŋa̱c. Thilɛ mɛ wä lɔɔrä mɛ ci thuɔ̱ɔ̱dɛ bi ŋa̱c. Ca lar a Baibol thura ɛn pɛn piny baŋ lɔrä. Ŋɔa dial la pɛn kɛn guath nɛ kiɛ. A jɛn diɛ lar yɛ li̱p ni bitdä. Guic yɛn ko̱r ɛmɛ wɛɛni. Mɛ a jiök kä ji̱ käc mɛ lɛl. Ëë kä ji̱ Pan Gak mɛ lɛl. Ëë kä Kawär mɛ lɛl. Ëë kä Dɔk mɛ lɛl. Ëë kä Thiäŋ mɛ lɛl. Ëë kä Nyuɔ̱ŋ mɛ lɛl. Ëë kä Bul mɛ lɛl. Päläkɛ. Lɛɛri kɔn te ko̱r. Kɛnɛ thi̱n ɛn duɔ ɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal ka thi̱n li̱p ni ɛn dɛ ni walɛ ɛn ko̱r cu la kui̱ cu na jɛc kɛ beginning dɛ ɛn ko̱r ɛn dɛ li̱p ni jɛ. Wa kam ji̱ report bi lɔ ji̱ tɛɛ. Nɛ ram mi ku a ki̱th lɔr biɛ bɛ ner biɛ jɛ gar mar ci a ki̱th lɔ nan mam sorry ci a ki̱th lɔr ni dan. Nɛ ram mi ci a ki̱th lɔr biɛ bɛ jɛ am sorry. Cu ran a ki̱th. Wanɛ kɔn ko̱r. Rial du mi tɛth thi̱n lɛt ni. Giri du mi tɛth thi̱n ɛ wanɛ kɔn thi̱n. Ɛn ɛmɛ luäŋ kɛ länä ɛ luäŋ jɛ kɛ bi̱i̱, luäŋ jɛ kɛ rial, luäŋ jɛ ŋu. Canɛ pɛn nɛ walɛ canɛ pɛn kɔn tɔr biɛ ciɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ŋänɛ wän cɛ yio̱w na la go̱o̱rä bäk lakin mi thi gua̱a̱ jɛ ni kɛ pɛny wä lär ya gɛn. Mi thi gua̱a̱ jɛ ni kɛ yɔn ŋä kɛ jiɔn ŋä duɔɔr ŋän jiök kɛ go̱o̱rä bikɛ wä kɛ ji̱ bikɛ ja̱ bäkɛ bɛ ja̱. Tɛn pa̱ny walɛ cä diɛɛr kɛ kɛn diaal tɔn cä yɛ bi jiök ŋän cä mɛn di lɛ nɔw. Mɛ wi̱i̱ yɛ guic thi gua̱a̱ wëë kɛ jɔn ŋä kɛ biŋä jiök dɛŋ jiök ci nyier rɛ kɔ la mɔc kɛ nyin kiɛn deposit. Kä min cɔal ti kɛ kɛcapdä nyier nyin ni nyin ŋuan kä Australia kä Canada ti kɛ ID di ni nyin ŋuan ka cuth ID nä kä mɛn yɛn nyier Australia jɛ yɛn a wän ca kɛ ID nä kä. ID di jɛn a yɛ ka yɛ kur ID di jɛn a yɛ bia kɛ ja̱ bi ran wä kä di mɛn yɛn nyier yɛ mɛn yɛn nyier Canada ti la jɛ yɛn ti la lua̱ nuɔrä. Bi ran wä ni jɛn kä Western bi ran wä ni jɛn kä dirɛ kä Somalia. Because a jɛn mi kɔn jɛn kä mi dan nyier yut ɛmɛ thran kɛ rialɛ. Bɛ kä wä jak jɛn mi la jɛ kä nɛ wän mi la jɛ kä kɛ cabrɛ US. Bi wä kä cabrɛ nɛ kä cabrɛ tieŋä bi wä thin bi kä wä jak bä kä bɛ jɛ bä kä dol bä kä nyɔ jɛ kä naath. Thilɛ mɛ go̱o̱rä go̱o̱rä ni wä ŋɔa bikɛ cop. That's it. Ba mar kɛ nyin kä bä kɛ jak guäth wä ŋɔa thin. Kä mi guiy jɛ wä bikɛ cop kɛ gua̱a̱th ti thin wä kɛ käm ni kɛ ram mi guiy mɔ. Kɛ guiy ci bi cop kä mɔ käm ni kɛ jɛ kɛn diaal wä kɛ nhiam. Ciɛ guiy thɔŋ mi ci bi cop yɔrɔ jiɔn kä tɔŋ gɔrɔ jiɔn kä tɔŋ cɛ nyin kä ja̱ bikɛ cop bä kɛ bɛ jɛ. A cäŋ kiri ŋä jiɔ kä tɔŋ bä kɛ bɛ jɛ ba ŋä jɛ kä message ba ŋä jɛ ci ŋa kɛ jɛ ni ŋä kä thurɛ diɛn. Jɛ ŋä kä thurɛ mi ci kä thur jɛ ni bi jɛ kä thurɛ bi jɛ kä tɔŋ nyin kä tin. Bi bä cop guäth ŋuɔ̱t bi bä cop guäth ŋuɔ̱t kɛ thi̱n ŋuɔ̱t. Bä kɛ nyɔk naŋ ba mar nɛy ti kɔn la jakä ŋuɔ̱t. Ti ŋa̱c la cuŋ ŋuɔ̱t ti diɛn ba bä nyɔk mat ba jakä kɛ nyin kä kɛɛl. Nyin kä kɛ kɛ ni cop. Kɛ jiɛk wä bi ran kac lar nyin kä ti tɔ yio̱w kɛ kɛ ni cop. Mä ji̱ ram mi path mi go̱r bi nyin ŋal cop please path ni bikɛ jakä ŋa ba bä jakä nyin kä kɛɛl. Nyin kä kɛ kɛ ni cop bikɛ kulɛ wa. Tɛ dee mɛn mɛri nyin kä lakin ŋa̱c duɔ̱p in wëë kɛ cɛ kɛ nɛn kä ca ci ŋɔa cop ca lar ŋa ni piny. Mä ji̱ ram mi kä nyin ko̱r kir nyin rial kä. Bɛ wä mänä pay rɛw kɔn ko̱r mɛ cɛ cuŋ mɛ wänä kä ruaadɛ. Ko̱ ji̱ buɔ̱n ci la ji̱n cɛ bi ko̱ cuɔ̱ŋ kɛ wä ci ko̱r ko̱ thuɔ̱c ci la ci thuɔ̱c nɔ. Tɛ ri di bi te buɔ̱t ti go̱r rɛ mɛ cam kɛ ti bɛ wä mänä pay rɛw pay diɔ̱k pay ŋuan. Ɛn luɔk cɛ luɔk mɛ bi thuɔ̱k cäŋ kɛl. Cɛ luɔk mɛ bi thuɔ̱k cäŋ kɛl cu la mɛ cɛ nyin kä ja̱ cäŋ ɛ dan nɔ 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 nɔ. Cɛ luɔm bi thuɔ̱k cäŋ kɛl. Ti kä Australia kui̱ duɔ̱m bi wee kä please yɔn ŋa gɔn ŋa Gattuang nyin kä tin. Bi jiɔn Gattuang cɛ nyin kä ja̱. Gattuang cɛ nyin kä ja̱. Cɛ lɛ go̱r ba ran nyɔk jiö. Ɛŋa ɛ jɛn i̱ yio̱w. Ɛŋa ɛ jɛn bɛ ŋun kɔn dɔr bi cien du. Ɛŋa no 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 no. Kɛ lɔc ju ji̱n. Rial lu kɛn tekɛ ji̱ kɛ lɔc ju ji̱n bi ɛ ja̱. Mi ciɛ go̱r bi ja̱ Gattuang bi ja̱ ni kɛ bä kɛ bɛ jɛ. Mi thi ji̱ ID ni bi jiɔn Gattuang ŋän thi ID du mi ti Canada kɛ ti kɛ Australia bi jiɔn Gattuang kɛ ti kɛ Europe Gattuang ŋän ka garä ka kɛ jɛ kä ŋän rial lä jɛ nɛn. Thilɛ gua̱a̱ bä jɛ ni bi jiɔ ID dä mɛn bɛ nyɔ jɛ kä ji̱ mi thil jɛ ji̱ kä mi tɛkɛ ji̱ jäk ni ji̱n cu lim ni ɣöö ba i̱ ca jiɔ ji̱ ni bɛ jäk ni nɔ. Thil ram kuɔkɛ. Then lar ji̱n kɛ lɔc jiɔ. Thank you. Rɔ kɛ 3 minute kä rɔ̱diɛn. Bi mal kuɔth bɛ tɛkɛ kɛl. Ci kɛ la 2 minute bä mal kuɔth bɛ tɛkɛ kɛl. Ba lɛ bi jiɛn walɛ ko̱ŋ walɛ mɛ te na raar. Ni na raar yɛn ni raar. Kuɔrɛ wä rɛc. Kuɔrɛ ni yɛn kɔɔk bi ruɔ̱t nɔ. La li̱i̱ talpundu. La li̱i̱ talpundu. La li̱i̱ talpundu. Bi nyandɔw bä raar. Bi man wä diaal bä raar. Bi ŋa bä raar. Bikɛ luk bä raar. Na diaal bikɛ bä raar. Bikɛ ruac la liɛp ni kɛ kɛn diaal li̱p ni wä ci ŋa ruac bi yɛn ɛn bi click. Gat kɔ lar kɛ news kɛn diaal. Cäŋ nɔ a thi̱n. Ŋa a thi̱n gat diaal lar kɛ news. La li̱p ni kɛ bikɛ liŋ. Ti ɣɔn yɛn. Kä thilɛ buɔt. Duɔn duɔn ɣä jaŋ yɛ wä thi̱n. Bi mal kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl.